Rơkâo kơ abih bang ƀing ta mŭt abih amăng sang Adai, prăp pre anŏ anih tơdŏ, anŏ ta dŏ ber, yua kơ mông ta truh laih. Ră anai ƀing ta nao tơlơi kơkuh pơpŭ. Blung hlâo bơni, kơkuh bơni hơơč kơ Ơi Adai. Hmâo wai lăng abih bang ƀing ta sa hrơi kơm tơlơi gleh tơnap tap, đah bưp tơlơi mơak, ta thâo krăn Ñu dŏ hrŏm ƀing ta nanao. Kơkuh kơ ding kơna Ơi Adai, sang anŏ Ama Mơthê, tui hăng sang Adai ta hmâo jum ñu rai ngui, hlâo adih ăt ñu djru bruă amăng sang Adai ta mơ̆n, ta mơak. Kơkuh kơ ƀing tha sang yang dŏ amăng sang Adai, laih dơ̆ng djru bruă rĭm plơi, laih dơ̆ng kơkuh kơ abih bang ƀing ngă bruă mơ̆ng čơđai truh kơ tha wơ̆t djru bruă đah kơmơi. Laih kơkuh kơ abih bang ƀing djru đaŏ ƀing ta, ră anai ƀing ta nao tơlơi kơkuh pơpŭ ƀing ta pŏk mrô adoh mrô 9, bơni hơơč kơ Yêsu. Ƀing ta adoh kơ jơlan laih ta tơi ta mơ̆ng bruă kiăng ta adoh kơ. dơ̆ng ta pơklă tơlơi đaŏ ƀing ta, ta đŏk hrŏm hơbĭt tơlơi phung ƀing jum đaŏ. Bơnah 284. Kâo đaŏ kơ Ơi Adai, Ñu kơtang biă mă, Ñu yơh Pô pơjing kơ lŏn tơnah hăng adai. Kâo đaŏ kơ Yêsu Krist, Ană ha čô Ơi Adai, laih anŭn Ñu Khua Yang prŏng hloh kơ ƀing ta yơh. Yang Bơngăt Hiam brơi kơ dra Mari pi kian laih anŭn tơkeng kơ Ñu. Ñu ruă nuă gah yŭ tơngan Pôntô Pilat, arăng pŏng Ñu pơ kyâo bơrkal, Ñu djai laih anŭn arăng hơdơr Ñu. Ñu truh pơ plơi atâo djai, klah klâo hrơi Ñu hơdip glaĭ mơ̆ng mơnuih djai. Ñu đĭ glaĭ pơ adai adih, Ñu dŏ ber gah hnuă kơ Ơi Adai Ama Pô kơtang biă mă, mơ̆ng anŭn Ñu či trŭn rai dơ̆ng kiăng kơ phat kơđi mơnuih hơdip hăng mơnuih djai. Kâo đaŏ kơ Yang Bơngăt Hiam. Kâo đaŏ kơ phung ƀing djru amăng abih bang kơnung djuai mơnuih. Kâo đaŏ tơlơi lir tơdruă ƀing hiam klă, tơlơi pap brơi tơlơi soh, tơlơi drơi jăn hơdip glaĭ, laih anŭn tơlơi hơdip nanao. Amen. Ta sa ai rơkâo kơ ding kơna Ơi Adai, Ama Mơthê, đĭ pơ anăp iâu laĭ ƀŏk mông jơnum. Sang Ơi Adai ƀing ta pơkŏp hơbĭt amăng tơlơi iâu laĭ. Ama hơi, kơkuh kơ Ih guah anai jing hrơi hiam klă, jing hrơi tơjuh, jing hrơi kơ abih bang ƀing ană bă Ih, Ama ah, gơmơi răk pioh hrơi anai, guah anai, jing hrơi hiam klă. Kơ abih bang ƀing ană bă Ih, đơ Ih hmâo blơi, iâu ruah ƀing gơmơi jing mơnuih, lŏm kơ Ih pô, amăng tar ƀar lŏn tơnah, phara kơnung djuai, phara tơlơi pơhiăp. Đơ đa anih lŏn čar mơak, ƀôdah gleh tơnap. Ƀôdah sang jơnum prŏng, sang jơnum anet. Ama ơi, kơ ƀing mơnuih Ih hmâo blơi, rĭm čô ƀing gơmơi hăng drah Ih pô. Guah anai rĭm čô ƀing gơmơi prăp met, drơi jăn pran jua. Tơlơi mĭn, ƀơ̆ng bah jơlah pơhiăp, prăk kăk ƀing gơmơi, kiăng nao pơ anăp Ih Ama ah. Kâo hơ̆k mơak ƀơi mơguah anai. Kâo dưi dŏ dơ̆ng ƀơi sang yang hiam klă Ih, anih jơnum prŏng, ƀơi plei Breng ƀing gơmơi anai. Hrŏm hơbĭt hăng amĭ ama, ayŏng amai adơi, neh wa, phung wang, hrŏm hơbĭt amăng tơlơi kơkuh pơpŭ kơ Ih Ama ah. Blung hlâo kâo kơkuh kơ Ih, yua kơ Ih pô jing Ơi Adai Khua Yang prŏng hloh kơ abih bang. Anăn Ih dưi hing ang bang hyu ƀơi rŏng tơnah. Laih anŭn hling hlang kơ bruă yom yang Ih hmâo pơrơđah brơi ƀơi adai rơngit ƀơi lŏn tơnah ră anai. Hơ̆k mơak pơyơr đĭ kơ Ih tơlơi mơyŭn hiam kơ Ih pô dơ̆ng mơ̆n dưi wai lăng čông tăt hăng bơni hiam brơi kơ ƀing ană bă Ih khăp amăng sa hrơi kơm anai. Gơmơi wih wăng, gơmơi bat hyu, ƀing gơmơi ngă bruă phara phara. Samơ̆ guah anai, gơmơi kơnơ̆ng glai sa boh anih kiăng kơkuh pơpŭ kơ Ih. Anŭn yơh bơni kơ tơlơi hiam klă Ih, bơni kơ tơlơi tŏng ten Ih, bơni kơ tơlơi khăp pap prŏng Ih. Ơ Khua Yang, bơni kơ tơlơi gir eng Ih hăng ană mơnuih ƀing gơmơi lu biă mă. Hơ̆k mơak nao pơ anăp Ih amăng guah anai. Ơ Khua Yang, amăng mơnit mông tơlơi pơjơnum kơkuh pơpŭ adoh bơni hơơč Ih amăng hrơi hiam klă. Khua Yang, Ih pơtô laih kơ ƀing gơmơi. Ƀu djơ̆ pơ anih pơ čư̆ ôh, ƀôdah djơ̆ pơ anih pơ Yêrusalem lơi ƀing gơmơi kơkuh pơpŭ kơ Ih. Samơ̆ Ih laĭ, Ih jing Yang. Hlơi pô kiăng kơkuh kơ Ih, kơ ñu khŏm yua bơngăt jua hăng tơlơi sĭt kơkuh kơ Ih. Ama ơi, bơngăt jua tơlơi sĭt anŭn, drơi jăn pran jua ñu tơlơi mĭn ƀing gơmơi kơnơ̆ng nao anăp nao pơ hơjăn Ih đôč mơguah anai. Kâo rơkâo kơ Ih Khua Yang ah, dŏ hơbĭt wai lăng, dŏ tŏng krah ƀing gơmơi, pơrơđah bĕ tơlơi dưi mơyang Ih amăng hơdră ƀing gơmơi jơnum guah anai. Gum krôp ƀing ană bă Ih dŏ ƀơi sang yang Ih anai, hăng čang ur tơlơi mơyang Ih, hăng apui Yang Bơngăt Hiam Ih atăt čông rĭm čô ƀing gơmơi amăng abih bang hơdră. Blung hlâo ñu kơ pô wai lăng. Jing ơi ưn Khua Yang ah. Hơget gơ̆ hmâo prăp met laih drơi jăn pran jua ñu tơlơi mĭn ƀơ̆ng bah jơlah pơhiăp, hrăm ar kơ ñu čih pioh. Kiăng tơ dưi dưm dăp hiam klă. Djơ̆ tui hăng tơlơi Ih kiăng. Dŏ hơbĭt hăng ƀing ayŏng amai adơi, ană amôn ƀing gơmơi pĕ gông brô, Ih yua tơkai tơngan gơ̆, dưi đeh gông brô kiăng pơyơr đĭ kơ Ih tơlơi bơni hơơč, Ih dŏ hơbĭt kơ ñu. Hăng bơni hiam brơi kơ ƀing khul tơlơi adoh, yua ƀơ̆ng bah jơlah pơôk ñu kiăng adoh bơni kơ anăn hiam klă Ih. Ih pha brơi kơ ñu ƀơ̆ng đŏk hiam, adoh hăng pran jua hiôk mơak. Kơ rĭm čô ƀing gơmơi či anăp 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 Ih, hơget tơlơi Ih čang pơtô ƀing gơmơi tơlơi pơhiăp, rơkâo pơtô ƀing gơmơi đa ƀơ̆ng mơ̆n. Khua Yang ah, amăng hơdră čăl tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ kơ Ih amăng hrơi hiam klă. Gơmơi hơ̆k mơak dưi nao anăp Ih, samơ̆ yang sat ñu hơduah lu črăn jơlan hơdră, kiăng kơ bơrñă tơlơi pơjơnum, kiăng kơ pơrŭng tơlơi jơnum. Abih bang tơlơi anŭn kâo kơnang kơ Ih Ama ah, mă đuaĭ hăng pơrơgoh taih mơ̆ng gơmơi. Rơkâo Ih gum grŏp wai lăng rĭm čô ƀing gơmơi, ƀing ană triu Ih, đơđa dŏ hmư̆, đơđa dŏ ƀen, đơđa ngă bruă phara phara, tŏng krah anai, tŏng krah guah anai amăng sang Ơi Adai Ih pơblơi breng ƀing gơmơi. Hăng dŏ bĭt mơ̆n kơ ƀing ană triu Ih, Khua Yang ah, mơ̆ng ƀing čơđai truh kơ ƀing tha, dưi mă tŭ tơlơi hiôk mơak dơ̆ng nao anăp Ih. Ih dŏ bĭt hăng ƀing ding kơna Ih, amăng guah anai kâo đaŏ sĭt, ơ Khua Yang ah. Gơñu nao pơ anih anai, nao pơ anih adih, tăp năng taih, jĕ, jơlan bat, jơlan lim, ơt ơt, Ih tŏng tăt či ding kơna Ih, ƀing đuaĭ hyu bruă Ih, lĕ ƀing ngă bruă Ih amăng guah anai. Ih bơni hiam brơi kơ ƀing gơñu, hăng dŏ bĭt kơ gơñu amăng anih gơñu nao. Biă mă ñu, rơkâo kơ Ih dŏ tŏng krah sang Ơi Adai plei Breng ƀing gơmơi amăng mơnit mông jơnum guah anai. Kâo jao pơyơr dôm črăn hơdră jơlan tơlơi pơjơnum guah hrơi hiam klă amăng sang Ơi Adai Ih guah anai. Amăng tơngan tơlơi pap Ih, gum grŏp wai lăng hăng tuh brơi tơlơi bơni hiam ƀing gơmơi. Čơdơ̆ng mơ̆ng phŭn truh pơ abih Ama ah. Kơkuh bơni hơơč Ih, rĭm čô gơmơi sa ai mơguah bĭt iâu laĭ amăng anăn Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Amen. Kâo abih bang ƀing ta. Bơni Ơi Adai hmâo tơlơi khăp hăng ană mơnuih mơta păng bơni mă. Brơi Ană Khua Yang Yêsu trŭn nao anai. Đah tơlơi khăp Ñu, Ñu yơh jing Yang tơlơi khăp. Ta pŏk mơnuih adoh mrô 37, Yêsu Yang tơlơi khăp. hrŏm hơbĭt ƀing ană čô ƀing ta hơ̆k mơak pơyơr đĭ tơlơi adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai. Mrô 151. Pơyơr kơ Yêsu. Ƀing čơđai anet. Anai tŏ tui ƀing ta pŏk hră adoh ta pơđŏk pơplih anai rai. Mrô 27. Tơlơi khăp. Mrô 27, tơlơi khăp. Đŏk hlâo ƀing ta đŏk tŏ tui. Tơdah kâo pơhiăp abih bang tơlơi pơhiăp ană mơnuih wơ̆t tơlơi pơhiăp ƀing ling jang hiam mơ̆n, samơ̆ tơdah kâo ƀu thâo khăp kơ arăng ôh, tơlơi kâo thâo pơhiăp anŭn kar hăng dơnai čing arăng tong ƀôdah răng rai mơñi đôč ƀu hmâo yua ôh. Tơdah kâo čơmah laih anŭn pha brơi kơ abih gơnam dram kơ kâo kơ arăng, wơ̆t jao lui kâo pô kơ arăng čuh lui mơ̆n, samơ̆ tơdah kâo ƀu thâo khăp arăng ôh, khul tơlơi kâo ngă anŭn ƀu hmâo yua hơget kơ kâo ôh. Mơnuih thâo khăp ƀu ngă tă tăn, ƀu hơduah tơlơi mơak, tơlơi hiam kơ ñu pô ôh. Ñu ƀu tañ hil kơ arăng, ñu ƀu pơđing tơlơi sat kơ arăng ôh. Mơnuih thâo khăp dưi tŭ abih bang tơlơi, đaŏ kơ abih bang tơlơi, čang rơmang kơ abih bang tơlơi, laih anŭn gir hĭ abih bang tơlơi. Yua kơ tơlơi ƀing ta thâo, ƀing ta laĭ hlâo ƀu tŭm, ƀu djŏp ôh. Hlak kâo dŏ čơđai, kâo pơhiăp, kâo thâo hluh, kâo pơmĭn kar hăng sa čô čơđai, samơ̆ tơdah kâo truh hlak mơnuih laih, kâo lui abih bang tơlơi čơđai yơh. Ră anai dŏ klâo mơta tơlơi anai: tơlơi đaŏ, tơlơi čang rơmang, laih anŭn tơlơi khăp. Samơ̆ tơlơi khăp jing yom hloh kơ abih bang. Amăng hră 1 Kôrintô črăn 13 hmâo čih rơđah hĭ mă tơlơi khăp. Tŏ tui ƀing ta hơ̆k mơak, ƀing čơđai prŏng pơyơr đĭ tơlơi adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai. Mrô 90, Kâo nao sai pơjeh. Bơni kơ ƀing čơđai prŏng, pran jua pơyơr. Adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai. Ră anai ƀing ta thâo laih abih bang tơlơi hơdip ƀing ta. Ta đaŏ kơ Ơi Adai, Ơi Adai hmâo wai lăng, hmâo djru ƀing ta, đa hmâo pran jua suaih pral, pran kơtang, laih dưi mă bruă, hmâo gơnam, hmâo jơnum kăk. Anai ta pioh mông mă tơlơi pơyơr, rơkâo kơ amĭ Đan, yă Yêm, laih dơ̆ng ama Ngŏk, ơi Thuyên, kơ pă čô. Ƀing ta adoh mrô 134. Abih kơ Yêsu. Ƀing ta adoh dua jơlan. Ƀing ta sa ai rơkâo kơ Ơi Adai đĭ rơm anai iâu laĭ, kiăng kơ sang Ơi Adai ta yua djơ̆ tui Ơi Adai kiăng gơnam ta pơyơr. Ta kơkuh pơyơr đĭ gơnam Ơi Adai. Ơ Ơi Adai, Ama pô dŏ hơdip hlŏng lar adai adih hơi. Gơmơi pơyơr đĭ tơlơi kơkuh pơpŭ bơni kơ Ih hăng abih pran jua, ơ Ama. Gơmơi bơni kơ tơlơi yom pơphan Ih hmâo brơi kơ gơmơi sa mlam đih pĭt tơlơi rơnŭk rơnua. Bơni kơ Ih mơ̆n, ơ Khua Yang, ăt pha brơi kơ gơmơi tơlơi hiam drơi jăn, tơlơi suaih pral. Ơ Khua Yang, ƀơi mơguah anai dưi rai ƀơi plă tơkai hiam klă Ih. Ơ kiăng kơkuh kơ Ih jing Ơi Adai gơmơi. Ơ Ama, gơmơi ƀuh glaĭ wơ̆t dah guah anai ñu hmâo ia hơjan. Jơlan rơbat gơmơi ƀu hiam ôh. Samơ̆ ƀuh glaĭ tơlơi khăp Ih amăng pran jua ană bă Ih dưi rai ƀơi sang yang Ih, ơ Ama. Gơmơi bơni kơ Ih hmâo dŏ pĭt ƀing gơmơi. Ơ Khua Yang, năm hrơi rơgao gơmơi hơdip ƀơi rŏng lŏn tơnah, gơmơi wih wăng yua duah mă bruă tơlơi hơdip ƀơi lŏn tơnah Ih čem rong wai lăng gơmơi. Ơ Ama, ƀơi mơguah anai, gơmơi pơyơr đĭ tơlơi bơni hơơč Ih hmâo dŏ wĭt ƀơi gơmơi, mơnit mông gơmơi kơkuh pơpŭ ƀơi mơguah anai. Ơ Khua Yang, čơdơ̆ng mơ̆ng phŭn Ih ƀuh laih pran jua ană bă Ih, pơyơr đĭ bah tơlah gơñu adoh bơni kơ Ih. Ơ Khua Yang, pơyơr đĭ pran jua tơlơi pơmĭn bruă ngă gơmơi rĭm hrơi ƀơi anăp Ih, ơ Ama. Ƀơi mơguah anai, ơ Khua Yang, klâo pă ayŏng adơi gơmơi hmâo mă laih gơnam ană bă Ih pioh laih ƀơi kơtŭng anŭn. Ơ Khua Yang, đơđa Ih djru gơñu mă bruă arăng čang gơ̆p, đơđa sĭ nia grô čan, đơđa, ơ Khua Yang, ngă nai kai mă bruă cao su. Dôm tơlơi hơget gơñu hmâo, ñu ñă rai ƀơi sang Yang Ih, pơyơr đĭ kơ Ih ƀơi mông anai, ơ Ama. Čang rơmang Ih pô, ơ Khua Yang, brơi tơlơi mơyun hiam kơ ayŏng adơi gơmơi hmâo pơyơr laih ƀơi kơtŭng anai. Ơ Khua Yang, đơđa pơyơr hăng pran jua gơñu mơak, hơget Ih pô pha brơi gơñu. Đa sa črăn amăng pluh, Ih brơi tơlơi mơyun hiam mơ̆ng tơlơi hơdip. Ơ Khua Yang, gah bơngăt kơkuh kơ asar kiăng đĭ kơ prŏng tơlơi hơdip tơlơi đaŏ kiăng thâo dŏ jĕ jăm Ih lu hloh dơ̆ng, ơ Khua Yang. Wơ̆t nik ñu Ih djru ƀing ayŏng adơi mă bruă amăng sang Adai Ih. Plei Breng gơmơi thâo yua gơnam anai ñu djơ̆ tui Ih čang. Yua boh hiăp Ih laĭ laih, ơ Khua Yang, kiăng rĭm čô gơmơi thâo pơyơr bĕ tơlơi pơmĭn pran jua tơlơi hơdip gơmơi kơ Ih. Čang ƀing gơmơi thâo kơm bĕ dram gơnam ƀing gơmơi amăng adai adih, yua kơ ƀu hmâo bring ƀơ̆ng mua reh ôh. Pơ anŭn kŏn mơnuih thâo klĕ mă lơi. Anŭn yơh kiăng rĭm čô gơmơi thâo pioh gơnam anŭn amăng dêh čar pơtao Ih, pioh brơi kơ rĭm čô gơmơi dưi tŭ mă sa hrơi tơdơi adih, ơ Ama ơi. Ƀơi mơguah anai, rơkâo kơ tơlơi mơyun hiam Ih, brơi tơlơi hơdip abih bang ayŏng adơi gơmơi hmâo pơyơr anai, čang ñu thâo yua ñu djơ̆ tui Ih kiăng kơ kaĭ mơ̆n Khua Yang. Kâo pơyơr gơnam anai kơ Ih, gơmơi pơgop pĭt iâu laĭ bơni anăn Pô Pơklaih gơmơi Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Tŏ tui ƀing ta hơ̆k mơak hrŏm hơbĭt, ƀing hlăk ai hlăk krah pơyơr đĭ adoh bơni hơơč kơ Adai. Mrô 374. Yêsu anih kâo pơdơi. anai ƀing ta rĭm čô ƀing ta prăp pre ta iâu laĭ. Biă mơ̆ng iâu laĭ abih bang ƀing ta. Ƀing ta hơdơr iâu laĭ rơjuh anai. Ta kơñăm iâu laĭ. Ƀing ding kơna Ơi Adai, ƀing djru bruă. Hơdơr iâu laĭ ding kơna wai lăng sang Ơi Adai čar tač rơngiao. Laih ƀing ding kơna wai lăng sang Ơi Adai rĭm anih amăng čar Việt Nam ta. Ta kơñăm iâu laĭ mơ̆n tơpul ƀing ding kơna git gai amăng bruă sang Ơi Adai klôm. Gah miền Bắc dih, gah miền Nam rơkă mơ̆n. Tơpul pơala rĭm kơwar. Laih dơ̆ng iâu laĭ ding kơna wai lăng sang Ơi Adai plei Breng ƀing ta, ta thâo laih. Ơi Misen. Laih dơ̆ng djru bruă ñu, ama Klian, ama Daniel. Laih pơtô pơyơr, ƀing ta ƀu rơbit ôh iâu laĭ kơ ñu mơ̆n. Ơi Bưk, ơi Lina, ơi Pinh. Laih dơ̆ng tha sang yang amăng sang Ơi Adai plei Breng ƀing ta 12 čô. Ƀing ta hơdơr, laih dơ̆ng iâu laĭ mơ̆n ƀing djru bruă hlăk ai, čơđai hlăk krah. Laih djru bruă đah kơmơi, laih djru bruă ƀing đe hyu, laih djru bruă tha hrăl đah rơkơi, kar kaĭ mơ̆n. Ta hơdơr iâu laĭ. Ră anai, ta hơdơr mơ̆n iâu laĭ kơ brơi mơi hơ̆k mơak hrŏm hơbĭt ƀing hrăm laih tơlơi Ơi Adai pơhiăp. Ñu hmâo pơhrăm laih, pơtô ră anai. Ñu či nao hrăm klăm kơnh, ñu nao pơ Sài Gòn dih, hrăm 4 blan dơ̆ng. Ta ăt kơñăm iâu laĭ djru ƀing gơñu. 18 čô, ta hơdơr. Laih ta hơdơr iâu laĭ mơ̆n. Jơnum rơnuč blan rĭm anŏ anih. Đa hmâo mơ̆n guah anai. Klăm kơnh tơdah ta anai, tring gah yua ăt ñu hmâo guah anai. Jơnum kual gah B1, B2, B3 dih. Đa ayŏng adơi ta nao ta hơdơr iâu laĭ djru ƀing gơñu. Ră anai, tơdah hmâo kơ hlơi čang rơkâo iâu laĭ djru, ta ră thâo, yua kơ ƀu hmâo hlơi čih đĭ ôh. Guah anai, ta pioh mông ƀiă. Tơdah ƀu hmâo hăng tơlơi pŭ, abih bang ta gŭ dơ̆ng, ta iâu laĭ hrŏm hơbĭt. mơ̆ng ơi Mơsen ñu tha laih. Čang rơmang Ih yơh, pơtô hrŏm hơbĭt ñu djru kơ ñu. Kiăng kơ ñu mă bruă tŏ tui. Hơđơ̆ng, hmâo tơlơi gơm Ih pô thâo kơčĕ bruă, ơ Ama. Ơ Khua Yang, rơkâo Ih djru mơ̆n, ơ Ama, djru bruă ñu, hmâo dua čô dơ̆ng, hrup hăng Ama Klian, Ama Daniel, rơkâo djru, kiăng kơ hmâo prăng kơtang mơ̆ng Ih pô djru, yua ƀing gơñu nao djŏp anŏk anih, pơtô pơhrăm amăng anih jơnum kiăng kơ abih bang tơlơi ñu pơtô, tơbiă mơ̆ng Ih pô, laih djru mơ̆n, ơ Khua Yang, bruă Ih jao kơ ñu, kiăng kơ dưi jing, dưi kơjăp, rơkâo mơ̆ng Khua Yang. Ơ Ama, rơkâo Ih djru mơ̆n, Khua Yang, tŏ tui, kơnang kơ Ih pơdjru mơ̆n, klâo čô ƀing ayŏng adơi, pô pơtô pơyơr hrup mơ̆ng ơi Tuñ, ơi Lina, ơi Bưk, lu anŏk anih tơnap, lu anŏk anih dŏ kơƀah tơlơi đaŏ, kơnang kơ Ih pô djru kơ ñu, kiăng kơ hmâo tơlơi thâo gir, kiăng kơ hmâo tơlơi kơjăp, hmâo tơlơi alum, hmâo tơlơi khăp, thâo pơtô pơhrăm, laih anŭn thâo djru rĭm anŏk anih, kiăng kơ tơlơi đaŏ prŏng tui, đĭ tui, kiăng kơ hing ang anih, gơmơi kơnang kơ Ih pô djru klâo kơ ñu, ơ Ama ah. Ơ Ama, rơkâo Ih djru mơ̆n, hmâo mơ̆n rĭm boh plơi, hmâo pơpha laih, čuă ngui, đa anŏk anih tơnap, đa anŏk anih taih, đa anŏk anih mơak, rơkâo Ih djru ƀing ayŏng adơi rĭm boh plơi, hmâo pran jua kơjăp, hmâo tơlơi thâo gir, nao djru anih tơnap tap, kiăng kơ anŏk anih tơnap tap, anih kơƀah ƀap anŭn, kiăng kơ hmâo tơlơi kơjăp, hmâo tơlơi đaŏ, tơ hơđơ̆ng amăng Ih, pơgop ha sa Ama, rơkâo Ih djru Ama. Ơ Khua Yang, rơkâo Ih djru mơ̆n sang Adai gơmơi, Ih hmâo djru laih kơ 12 čô tha sang yang, amăng anŭn kâo ƀuh lĕ kâo pô yơh, jing thŭn tha rơma, hloh abih bang kâo ƀuh lĕ tơ lu tơlơi kơƀah kâo, tơlơi tu kâo, rơkâo Ih pap brơi, rơkâo Ih kơjăp brơi, mơ̆ng anai pơ anăp, wơ̆t hăng abih bang ƀing gơmơi, kiăng kơ thâo luă gŭ, pŭ tơdruă, ngă djŏp mơta bruă, pơmơak Ih. Thâo ring ba, tui ba tơdruă ngă lu bruă hiam, kơnang kơ Ih pô djru rĭm čô gơmơi, ơ Khua Yang. Laih bruă rĭm čô gơmơi, Ih hmâo jao laih, nao djŏp anŏk anih, ơ Khua Yang, rơkâo Ih dŏ hrŏm. Ama, rơkâo Ih djru mơ̆n ƀing wai lăng čơđai, wai lăng hlăk krah, hlăk ai, wơ̆t hăng ƀing wai lăng đah kơmơi, laih anŭn ƀing djru wai lăng đah rơkơi tha rơma. Ơ Ama, rơkâo Ih djru 12, 11, 12 hăng kâo pô, kiăng kơ hmâo tơlơi kơjăp pơanăp anai. Ơ Ama, rơkâo Ih djru mơ̆n, ơ Khua Yang. Ƀing ayŏng adơi, nai amôn ƀing gơmơi, hmâo laih hrăm tơlơi hiăp Ih, hmâo nao pơhrăm pơtô laih. Ră anai hmâo hră pơthâo, či nao hrăm tŏ tui dơ̆ng, pă blan dơ̆ng, kơnang kơ Ih pô djru ƀing gơñu nao klăm kơnh, truh anŏk anih hrăm dih, hăng tơlơi rơnŭk rơnua, laih anŭn djru ƀing gơñu hơđơ̆ng amăng tơlơi hrăm, kơjăp amăng tơlơi mĭn gơñu, kiăng kơ tơlơi hrăm gơñu dưi jing hrơi tơdơi, kiăng kơ dưi mă bruă Ih kơjăp hloh dơ̆ng, Ama, rơkâo Ih djru Ama. Ơ Khua Yang, rơkâo Ih djru mơ̆n, ơ Khua Yang, ră anai hmâo mơ̆n ƀing djru đaŏ đa hmâo tơlơi ruă nuă, ruă duăm, đa dŏ sang čra, đa dŏ ơ plơi, rơkâo Ih dŏ hrŏm. Rơkâo Ih lung gơñu, djru ƀing hmâo tơlơi hơning rơngot, kiăng thâo jao kơ Ih, tui tơlơi hiăp Ih mơ̆ laĭ laih. Brơi gih jao abih bang tơlơi bơngơ̆t rŭng răng kơ Ih, Ih dŏ lăng kiăng djru nanao ƀing gơmơi. Anai sa tơlơi yom mă lu wơ̆t ană mơnuih gơmơi. Tơlơi gleh tơnap, tơlơi ruă duăm, ƀôdah tơlơi hning rơngot, aka thâo jao kơ Ih. Ơ Khua Yang, dŏ hmâo tơlơi ƀu rơnŏm ôh amăng sang anŏ. Đa dŏ hmâo tơlơi rŭng răng ngă lu mơta tơlơi hơdip aka rơnŭk rơnua, kâo rơkâo Ih pap brơi, kâo kơjăp brơi Ama. Djru mĭn rơnŭk anai tơlơi soh, lu čê tơdrong sah đĭ tui, pran jua ană mơnuih rơ̆ hĕ tơlơi khăp. Rơkâo Ih djru gơmơi. Tui tơlơi hiăp Ih hmâo čih laih, hlơi pô gir či klaih. Djru bĕ abih bang ƀing gơmơi hmâo pran jua thâo gir, laih dơ̆ng thâo răng tơlơi hơdip gơmơi. Kiăng kơ hơdip tui Ih kiăng, anăm lui gơmơi hơdip tui pô gơmơi kiăng, laih tui đeh sat gơmơi mơak. Rơkâo Ih djru gơmơi, gơmơi ană mơnuih ƀu dưi sa mơta. Kơnang kơ Ih pô djru Ama. Kâo bơni hơơč Ih, kâo rơkâo iâu laĭ hăng anăn Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Ƀing ta dŏ bĕ. Tŏ tui ta hơ̆k mơak ƀing tha hrăl. Pơyơr đĭ tơlơi adoh mrô 99. Klaih rơngai. Ră anai ƀing ta tŏ tui, hlâo ta hmư̆ tơlơi Ơi Adai pơhiăp, rơkâo kơ sa čô đĭ rai pơ anai đŏk găn tơlơi pơhiăp. Rơkâo kơ ơi Thoanh đŏk mơ̆ng hră Luk črăn 15, jơlan 11 truh 24. Sa wơ̆t dơ̆ng rơkâo phung sang Ơi Adai mơta tơgŭ dơ̆ng. Ƀing ta hmư̆ kâo pơđŏk amăng hră Luk črăn 15, lan 11 truh pơ lan 24. Yêsu laĭ dơ̆ng: Ha čô mơnuih hmâo dua čô ană đah rơkơi. Pô adơi ñu laĭ hăng ama ñu: Ơ ama ah, hơdôm dram gơnam ih či pha brơi kơ kâo, brơi ih pha brơi ră anai hŏ. Tui anŭn yơh ama ñu pha brơi gơnam kơ dua adơi ayŏng gơñu mơtam yơh. Ƀiă kơ hrơi mơ̆ng anŭn, tơdơi ñu, adơi ñu hmâo sĭ hĭ abih bang dram gơnam ama ñu pha brơi, laih anŭn ñu đuaĭ lui sang hăng ñă ba prăk ñu. Ñu đuaĭ nao pơ čar ataih, laih anŭn ñu pơrơngiă prăk ñu amăng tơlơi ngui ngơr tă tăn. Ñu rơngiă hĭ abih prăk ñu. Giŏng anŭn hmâo tơlơi rơpa amăng čar anŭn, laih anŭn ñu ƀun rin tơnap tap biă mă. Ñu nao mă bruă hrŏm hăng ha čô ană plơi pla amăng čar anŭn. Arăng pơkiaŏ ñu nao wai khul triu, khul bui pơwar. Ñu kiăng ƀơ̆ng biă mă atak phung bui anŭn. Samơ̆ arăng ƀu brơi ƀơ̆ng ôh. Yua kơ anŭn ñu hơdơr glaĭ hăng laĭ: Ama kâo hmâo lu mơnuih mă bruă kơ ñu, laih anŭn gơñu hmâo asơi huă trơi soh sel. Samơ̆ kâo či djai yua kơ rơpa. Yua kơ kâo či tơgŭ laih anŭn či nao pơ ama kâo hăng laĭ kơ ñu: Ơ ama ah, kâo ngă soh hăng Ơi Adai hăng ih mơ̆n. Kâo ƀu lăp jing ană ih dơ̆ng ôh. Rơkâo kơ ih iâu kơ kâo kar hăng ha čô amăng ƀing ding kơna ih apah đôč. Laih anŭn ñu tơgŭ hăng glaĭ pơ sang ama ñu. Tơdang ñu rơbat mơ̆ng ataih, samơ̆ mơ̆ng ataih ama ñu ƀuh laih anŭn glưh pran jua ñu. Ama ñu kơluh nao laih anŭn kuar mă ñu hăng čum ñu lu biă mă. Ană ñu laĭ: Ơ ama ah, kâo ngă soh kơ Ơi Adai laih anŭn hăng ih. Kâo ƀu lăp ôh kơ ih iâu kâo ană ih. Samơ̆ ama ñu laĭ kơ ƀing ding kơna ñu: Nao mă ao hiam ba rai tañ bĕ laih anŭn buh brơi kơ ñu. Mă brơi kơ ñu rơbưn buh brơi ƀơi čơđeng ñu laih anŭn čŭt brơi čơkhŏ ƀơi tơkai ñu. Mă bĕ ană rơmŏng laih anŭn čuh bĕ. Ƀing ta či ƀơ̆ng huă jơman kiăng kơ mơak mơai. Yua kơ ană kâo djai laih samơ̆ ră anai ñu hơdip glaĭ dơ̆ng. Ñu rơngiă samơ̆ ră anai ƀuh glaĭ yơh. Tui anŭn gơñu čơdơ̆ng mơak yơh. Sang Ơi Adai ƀing ta ăt dŏ dơ̆ng. Ƀing ta hrŏm hơbĭt đŏk jơlan phŭn hmâo laih gah anăp ƀing ta. Ƀing ta pơđŏk hơbĭt dua wơ̆t kiăng pơhơdơr kơ ƀing ta mơguah anai. Sa, dua. Ama ñu kluh nao, laih anŭn kuar mă ñu, hăng čum ñu lu biă mă. Sa wơ̆t dơ̆ng. Ama ñu kluh nao, laih anŭn kuar mă ñu, hăng čum ñu lu biă mă. Rơkâo phung sang Ơi Adai ƀing ta dŏ be̱r. Blung hlâo pơyơr đĭ tơlơi bơni kơ Ơi Adai. Hmâo wai lăng hăng tŭt tăt čông gring rĭm čô ƀing ta hmâo tơlơi rơnŭk rơnua amăng sa hrơi kơm. Kơkuh kơ abih bang ƀing djru đaŏ amăng sang Ơi Adai anih jơnum plei Breng ƀing ta amăng guah anai. Kâo ăt mơit asăp kơkuh kơ ding kơna Ơi Adai, wai lăng sang Ơi Adai plei Breng ƀing ta anŭn jing ơi Misen, laih anŭn yă, laih anŭn ăt hmâo dua čô khua yang mơ̆n. Kơkuh kơ ƀing djă bruă tha sang Ơi Adai ƀing ta anŭn čơdơ̆ng mơ̆ng ƀing tha sang yang. Kơkuh kơ ƀing ngă bruă rĭm tơpul. Hăng kơkuh kơ phung sang Ơi Adai ƀing ta jing ƀing ơi yă, neh wa, ayŏng amai adơi, ơi yă. Truh mông anai, kâo dưi laĭ, kâo bŏ tơlơi hơ̆k mơak, bơni kơ Ơi Adai, laih bơni kơ sang Ơi Adai ƀing ta. Ƀu rơbit ôh kâo, laih anŭn ƀơi guah anai, dưi jak hrŏm hơbĭt hăng kâo amăng tơlơi kơkuh pơpŭ, jơnum hrŏm hơbĭt, laih hrăm tơlơi Ơi Adai pơhiăp hrŏm hơbĭt hăng sang Ơi Adai ƀing ta guah anai. Laih anŭn kâo ăt đaŏ sĭt ƀing ta ƀu rơbit ôh, kâo pô hăng sang anŏ ƀing gơmơi pô wơ̆t lu ƀing ding kơna Ơi Adai amăng anih plei Breng ƀing gơmơi, đuaĭ lu anih pơkŏn, amăng tơlơi iâu laĭ ƀing ta amăng rĭm ưm guah. Kâo đaŏ sĭt ƀing ta ƀu rơbit ôh. Kơ abih bang ƀing mơnuih mă bruă kơ Ơi Adai, amăng anŭn hmâo sang anŏ gơmơi, tơdang rơbat ƀơi anih pơkŏn. Truh ƀơi mông anai, kâo dưi tơbiă mơ̆ng sang Ơi Adai plei Breng ƀing ta hnai Yuan lĕ trọn tôm 4 thŭn. Hrơi juh hlâo tơm dih, tơlơi ding kơna Ơi Adai mơ̆ng pul pơala, nao jao glaĭ bruă kâo dơ̆ng, tiếp tục 4 thŭn dơ̆ng amăng sang Ơi Adai plei Čan. Tui anŭn yơh, bơni kơ Ơi Adai, amăng 4 thŭn rơgao, hmâo dŏ hrŏm hlăk lir hăng sang Ơi Adai pơyŭ dih. Laih hrơi juh tơm dih, laih anŭn amăng pul pơala, ăt nao jao glaĭ bruă kâo dơ̆ng, tŏ tui dơ̆ng, 4 thŭn dơ̆ng. Amăng anŭn kâo ƀu rơbit ôh, amăng hnai Yuan trọn 4 năm. Ding kơna Ơi Adai, hăng ƀing tha sang yang, guah anai, dưi jak kâo hăng sang anŏ ƀing gơmơi, laih dưi hrŏm hơbĭt hăng sang Ơi Adai ƀing ta, amăng tơlơi kơkuh pơpŭ, adoh bơni kơ Ơi Adai. Hnai Yuan lĕ thật phước hạnh, tơdang dưi kơkuh pơpŭ kơ Ơi Adai. Dưi adoh bơni kơ Ơi Adai, laih anŭn ƀing ta či hmư̆ tơlơi Ơi Adai pơhiăp. Ơ phung sang Ơi Adai, jơlan tơlơi Ơi Adai pơhiăp ƀing ta hmâo hmư̆ laih pô hmâo pơđŏk brơi kơ rĭm čô ƀing ta. Laih anŭn jơlan tơlơi Ơi Adai pơhiăp anai kâo đaŏ sĭt ñu ƀu phrâo ôh hăng ƀing ta. Hă? Laih ƀing ta juăt hmư̆, juăt hrăm, juăt pơđŏk. Đơđa ding kơna anai, đơđa khua sang yang dih, ñu pơtô pơhrăm ƀing ta jơlan tơlơi Ơi Adai pơhiăp anai. Samơ̆ amăng anŭn hmâo lu tơlơi arăng pơtô, tơlơi arăng kơñăm anŭn lĕ, amăng hră Luk anai. Ñu ră djơ̆ kơ ană đah rơkơi. Pơhiăp Yuan lĕ con trai hoang đàng. Hnai Yuan lĕ đa số lu biă mă kơ arăng yua jơlan anai. Kâo ră glaĭ dơ̆ng. Juăt pơtô kơñăm nao kơ ană tơdăm ñu anŭn, ană rơkơi ñu anŭn. Pơrơngiă dram gơnam kơ ama ñu. Samơ̆ ƀing ta wơr bĭt hĭ amăng jơlan anai, amăng hră anai. Ñu ƀu djơ̆ kơñăm kơ ană đah rơkơi ôh. Ñu kơñăm kơ ama ñu lu hloh. Kơñăm kơ ama ñu lu hloh. Wơ̆t dah ană kơ ñu hơdip hiư̆m pă. Tơlơi khăp kơ ama, ăt dŏ khăp kơ ană ñu. Tui anŭn yơh, jơlan tơlơi Ơi Adai pơhiăp anai. Kâo ră glaĭ dŏ sa wơ̆t dơ̆ng, kâo ƀu pơtô kơ Ană đah rơkơi ñu thŏng tă tăn, ñu wơ̆t glaĭ ôh. Amăng anŭn lu ding kơna Ơi Adai juăt yua amăng tơlơi truyền giảng hiam mơ̆n. Samơ̆ kâo wơ̆t glaĭ guah anai kâo kơnơ̆ng kơñăm kơ tơlơi khăp kơ ama ñu hăng ană. Tui anŭn yơh ta ƀuh glaĭ amăng jơlan tơlơi Ơi Adai pơhiăp anai. Hlâo kơ ta ră djơ̆ kơ tơlơi khăp ama. Tui anŭn yơh ƀing ta ƀu rơgĭt ôh, khŏm ră djơ̆ kơ tơlơi hơdip kơ ană ñu hiư̆m pă. Tơl ama ñu ăt dŏ khăp. Ñu hơdip hiư̆m pă. Tơl ama kơ ñu pô ăt dŏ krăp. Tui anŭn yơh dua mơta sang Ơi Adai ƀing ta hrăm pơmĭn kơsem rơbit amăng guah anai. Hlâo ta ră djơ̆ kơ ama, anŭn jing ta ră djơ̆ kơ ană ñu. Kơnơ̆ng kơ dua mơta đôč. Ama pap ñe, ană laih anŭn ama. Ană kơ ñu hơdip hiư̆m pă. Tơl ama kơ ñu ăt dŏ khăp. Tui anŭn yơh mrô sa anŭn ta ră djơ̆ kơ ană đah rơkơi. Ta bơni kơ ơi Thoanh hmâo pơđŏk laih kơ ƀing ta rơđah rơđông biă mă. Kâo ƀu kiăng pơđŏk laih ôh. Ƀing ta hmư̆ mơñen hăng rơđah laih ñu pơđŏk kơ ƀing ta. Ră djơ̆ kơ ană đah rơkơi hơget bruă kơ ñu ngă. Mrô sa anŭn jing ñu rơkâo kơ ama ñu pơpha brơi gơnam. Ta ƀuh glaĭ, rơkâo mơ̆ng ama ñu pha brơi gơnam. Kâo tơña glaĭ sang Ơi Adai ƀing ta. Ama ñu anai rất là dễ dãi phải không? Ană ñu rơkâo đôč, pha hĭ bơih. Ană ñu dueh đôč, brơi hĭ bơih. Ƀing ta pơmĭn nao hơget kơ tơlơi anŭn. Anai Yuan lĕ ñu ƀu ngạc nhiên ôh. Ñu hrup hăng lŏn čar pơkŏn mơ̆n. Biă mă ñu hrup hăng lŏn čar Việt Nam ta, lŏn čar tač rơngiao. Ană ƀing ta ñu tôm thŭn, đu thŭn bơih. Anai Yuan lĕ ñu hmâo gơnam tài sản amăng sang anŏ ñu bơih. Hrup hăng ta ƀuh lĕ ƀing Yuan hlâo. Hmâo tài sản kơ ană kơčua, dơi ƀôdah ană tal dua tal klâo. Hmâo soh đôč tài sản ñu. Lu hă biă. Jrai ƀing ta, ta hmâo ană sa čô, dua čô, klâo čô. Ană ƀing ta hmâo soh đôč tài sản kơ ană ƀing ta. Mă met mă prŏng ha sao, dua sao mua, dôm phŭn kơphê. Anŭn jing ta pơjao brơi anăp ñu. Anăp kơ ană ƀing ta. Kar kaĭ mơ̆n, jơlan tơlơi Ơi Adai pơhiăp anai. Tơdah ƀing ta mơñam yeh mơlu. Yua hơget ama ñu, ană ñu rơkâo, ơ ama pơpha brơi kơ gơmơi, ñu pha brơi hlâo. Ƀu kĭ kơ ôh, ƀu dĭng hiơ̆ng ôh. Yua kơ ñu, anai Yuan lĕ anai, tôn trọng sự quyết định của con. Ană kơ ñu kruh thŭn tơdăm laih. Yua kơ Grek tơlơi anăp hĕ, phần. Anăp gơnam kơ ană kơčua dơi ƀôdah hlơi hlơi pô, hmâo laih anăp ñu. Kơlih yua anŭn yơh ama kơ ñu ƀu čăn čư ôh. Ơ, anăp ih hă, pha ih yơh. Anăp pô anai, pha ñu yơh. Anŭn yơh ta ră djơ̆ kơ ană đah rơkơi anai lĕ, rơkâo ama pơpha brơi kơ anăp ñu hlâo bơih. Phần ñu hmâo dŏ ƀă, ñu yua ñu pô anŭn yơh. Tui anŭn yơh ama kơ ñu tŭ ư, pơyom kơ ñu pô tơ̆ng mơ̆n, tơdang tơlơi kơ ñu rơkâo. Mrô dua anai anai jing, ană kơ ñu đuaĭ pơ anih pơtai, rơngiă dram gơnam. Jơlan tơlơi Ơi Adai ƀu pơhiăp ƀu čih ôh, ñu nao pơ pă. Ƀu čih ôh. Ñu nao pơ Pleiku thâo hă. Kŏn čih lơi. Ƀôdah ñu nao pơ Sài Gòn thâo hă kŏn čih lơi. Kơnơ̆ng kơ nao pơ anih ataih, ñu ngă hơget, pơrơngiă abih bang dram gơnam. Pơrơngiă abih bang dram gơnam amăng tơlơi ngui ngơr. Čang laĭ kơ tơlơi ñu hmâo anŭn. Ñu hmâo dram gơnam yua, yua gia sản anăp ñu pô anŭn. Ñu pơrơngiă abih bang. Jơlan anai ñu ƀu ataih ôh hrup hăng plơi pla ƀing ta anai. Sang anŏ ƀing ta, ană bă ƀing ta, ƀing ta jing amĭ ama, pơpha brơi bah ha grek, ha grek, 2 met, 3 met, ha čô, ha čô. Anăp ñu pô anŭn. Samơ̆ anăp pô anai hiư̆m pă, pơgrô abih, pơrơñă abih, tơlơi phung phí abih bang. Pơrơñă abih bang dram gơnam ñu hmâo anŭn. Anai jing ta thâo, ta ră djơ̆ kơ ană đah rơkơi ñu anai Yuan lĕ đến mức độ nào. Ñu ngă bruă tơl ta ƀuh glaĭ, tơlơi khăp kơ ama ăt dŏ khăp. Tơlơi mrô dua, ƀiă anai ƀing ta či hrăm. Anai yơh mức độ ană kơ ñu ngă anŭn lĕ pơrơñă abih dram gơnam ama ñu pha brơi kơ ñu. Abih bang dram gơnam ñu hmâo, rơñă abih bang laih. Tui anŭn yơh ñu nao mă bruă kơ arăng. Ô, sang Ơi Adai ƀing ta hmư̆ laih. Ama Chuyên đŏk ƀing ta. Tơña glaĭ sang Ơi Adai ƀing ta, hmâo plơi čan lĕ čia glaĭ ta. Bruă ñu ngă hơget? Ñu mă bruă kơ arăng bruă hơget? Ô, ƀing ta thâo yơh. Anŭn jing wai bơbui. Anai ƀing ta či ră ruai ƀiă wai bơbui. Nah, wai bui. Bruă wai bui tŏng krah ƀing ană Yuđa, Yuan ƀiă ƀing Israel, Yuđa, hă? Là bruă ñu iâu hèn nhất, tồi tệ nhất amăng rơnŭk anŭn. Ha, tơlơi ƀing Do Thái anŭn, Yuđa. Ƀu hmâo ôh bruă pơkŏn. Hơnai Yuan lĕ tệ nhất, gre tơlơi hơget wơ̆t hĭ. Ñu tơluč hloh kơ abih bang, là bruă wai bui yơh. Ha. Hrup hăng ta, ta dăk pơčĭt kơ ană tơčô ƀing ta hơget wơ̆t. Bruă tệ nhất kơ amăng hơdip ƀing ta ră anai là bruă hơget wơ̆t, tệ nhất wơ̆t. Ta dăk pơtô ană ta hơget, ană ta alah hrăm, alah hŏk là bruă hơget. Bruă hơget wơ̆t. Tơlơi lung eh, ta hmư̆ mơ̆n. Hă? Anai ƀing ta juăt pơčĭt ană ta čô ta ôh mơ̆ dăm tơyang hrăm mă. Ih alah hrăm là kơ ih kuĕ lung eh arăng. Bruă lung eh là kuĕ, là bruă là tồi tệ. Anŭn ñăn arăng ƀu thâo tơlơi anŭn, tơlơi ƀu mơ̆ bruă anŭn. Kar kaĭ mơ̆n amăng ƀing tơlơi rơnŭk anai. Pô anai hơduah bruă ƀu hmâo dơ̆ng tah. Ngă ngă bruă anŭn jing bruă tơluč hloh kơ abih bang anŭn jing wai bơbui. Wai bui. Ƀing ta thâo. Ƀing ta hrăm tơlơi Ơi Adai pơhiăp lu, sang Ơi Adai plơi Breng ta hrăm tơlơi Ơi Adai pơhiăp lu bơni kơ Ơi Adai. Rơnŭk anŭn, ƀing ta hrăm bui jing mơnơ̆ng hiư̆m pă. Đĭ ƀiă kiến thức ƀing ta đơ sĕt. Ƀing ta hrăm tơlơi Ơi Adai pơhiăp, Yuan iâu con heo con lợn là vật hơget. Ô uế, anŭn ñăn ƀak drăk. Kiăng tơña ƀiă, kiăng tơña ƀiă sang Ơi Adai ƀing ta. Yua hơget amăng rơnŭk Yang Yêsu anai ăt dŏ hmâo arăng wai bui. Mặc dù ƀing ta thâo laih bruă bui, mơnơ̆ng bui jing mơnơ̆ng ƀak drăk, anŭn ñăn grĭ grĕñ. Amăng hră Lêwi, hră Lêwi ký, črăn 11 čih kơ ƀing ta. Kâo tơña sang Ơi Adai ƀing ta, yua hơget amăng rơnŭk Yêsu anai dŏ hmâo bui. Ƀing ta hmâo ƀiă tơlơi pơmĭn amăng anŭn. Yua hơget wơ̆t. Tui anŭn yơh ƀing ta thâo laih. Hlâo kơ ƀing ană Israel mŭt plơi Kanaan. Ha. Ơi Adai pơtă kơ ñu ƀơi. Nĕ ƀơ̆ng ôh, bơnơ̆ng anai, bơnơ̆ng anai, amăng hră Lêwi čih kơ ƀing ta. Amăng anŭn lĕ hmâo bui. Kơdăng kơ ñu mŭt plơi čar Kanaan, bui lu biă mă. Hloh anŭn dơ̆ng amăng rơnŭk Khua Yang Yêsu amăng hră Markôs črăn 5 čih kơ ƀing ta. Hlak Yêsu pơsuaih sa čô mơnuih yang sat ngă, ñu pơpuh tơbiă mơ̆ng yang sat, mơ̆ng pô anŭn mŭt nao pơ pă. Mŭt nao pơ bui, ƀing ta thâo yơh, mŭt nao pơ bui. Ô, ƀing ta mĭn lăng, hiư̆m pă anŭn. Rơnŭk Khua Yang Yêsu bui dŏ kơt keng yơh, či ƀơi. Tui anŭn yơh ƀing ta thâo kơ ƀing mơnuih plơi lŏn čar Kanaan. Amăng anŭn kâo thâo kâo ta dưi laĭ hmâo ƀing mơnuih Do Thái, ƀing mơnuih Yuđa. Ñu rong bui. Ñu ngă hơget ta thâo bĕ. Ñu cung cấp añăm brơi kơ ƀing mơnuih Hy Lạp. Hă? Brơi ƀing mơnuih Hy Lạp. Ñu yua, ñu ƀơ̆ng. Yua ñu lĕ jing mơnuih tuai. Abih bang tơlơi thu nhập kơ ƀing mơnuih Do Thái. Nghề kơ ñu anŭn lĕ hmâo mơ̆ng bui. Hă. Tơdah ta ră djơ̆ tơlơi anai ñu liên quan lu biă mă. Ô, amăng rơnŭk Yang Yêsu ƀu dŏ rong bui đôč. Wơ̆t dah bui anŭn pơgrô kơ ƀing mơnuih Hy Lạp čang tah, samơ̆ ăt dŏ rong bui đôč. Tơdah kâo čang ră ră anai dŏ lu lah đôč tơlơi thảo luận. Arăng tơña kơ sang Ơi Adai, arăng tơña kơ ƀing ta ñu lĕ, hơ̆t soh ƀing ta hơ̆t anai. Soh ƀing. Lu tơlơi ta ƀing ta tơña. Samơ̆ ayŏng adơi ƀing ta ƀô̆ krong pa tih, pla hơ̆t. Mơi hrăm lu biă mă, arăng thắc mắc. Hiư̆m pă anai hă? Lu jih anŭn hơ̆t tơ̆ng arăng ƀu brơi ôh ngă hơ̆t, jih pla hơ̆t tơ̆ng anŭn. Lu kơ ayŏng adơi anŭn, ta laĭ ơp pai, ơp pai. Pai ih ngă brơi arăng măt lu jih dŏ ơp pai. Ñu khŏm, ñu ƀu phara hrup hăng rơnŭk arăng Yang Yêsu anai. Tui anai ayŏng adơi ƀing ta pô krong pa dêh ñu laĭ, hơget ñu laĭ. Ô, jih ƀu blơi mơi pla hơ̆t mơi tơ̆ng ƀơ̆ng hơget ñu laĭ. Hă? Mơi tơ̆ng ƀơ̆ng hơget, mơi tơ̆ng mă hơget. Mơi thu nhập lĕ mơ̆ng hơ̆t anai ƀu djơ̆. Pơgrô kơ hơ̆t anai blơi anai, blơi anai. Hlâo anŭn tơ̆ng ñu laĭ, mơi blơi, mơi pla hơ̆t anai, mơi pơyơr sang Ơi Adai tơ̆ng jên anŭn. Có lý không? Không có lý chứ hả? Kar kaĭ mơ̆n rơnŭk amăng Yang Yêsu kâo kiăng, kâo ră lĕ hăng tơlơi, ră ñu pơblang ñu lu biă kiăng ta hluh. Yua hơget tăp năng amăng anŭn, ayŏng adơi ƀing ta, kâo thâo ta dưi laĭ, hrăm tơlơi Ơi Adai pơhiăp lu, ñu laĭ yơh kơ tơlơi anai. Ñu pơmĭn nao yơh kơ tơlơi anai. Bui jing mơnơ̆ng gri grĕñ, yua hơget. Amăng rơnŭk Yang Yêsu dŏ hmâo arăng wai bui. Yua kâo laĭ hăng tơlơi hơ. Abih bang ƀing plơi pla wai bui anai, ñu mă bui anai để mà pơgrô brơi ƀing mơnuih Hy Lạp ñu yua. Gơñu mă kơmlai amăng tơlơi hơdip gơñu pô. Anŭn ta wơ̆t glaĭ jơlan tơlơi Ơi Adai pơhiăp anai. Anŭn jing sa čô anai jing bruă ñu hèn nhất, anŭn jing bruă wai bui. Bruă wai bui. Hơget dơ̆ng? Tơl sa hrơi. Amăng tơlơi gơñu wai bui anai hiư̆m pă. Gơñu tơwa asơi. Ô, mơhao asơi, mơhao mơnơ̆ng ƀơ̆ng, samơ̆ arăng ƀu brơi ñu ôh. Yua hơget arăng ƀu brơi gơñu ƀơ̆ng? Anai Yuan rất là kỳ diệu, hơdră Ơi Adai. Hơdră Ơi Adai, anai pơñĕ lĕ, pơyua lĕ, čơđai lĕ, hay biă mă. Ñu kiăng ƀơ̆ng mơnơ̆ng, arăng ƀu pha ƀơ̆ng ôh. Arăng, ñu kiăng ƀơ̆ng tơlơi rơ̆k bui arăng ƀu pha. Yua hơget anŭn? Mơ̆ng anŭn yơh, ta ƀuh glaĭ, ñu được ý thức là hơget. Brơi kơ gơñu thâo. Pô ñu hăng bui anai, lĕ măk wơh. Hă? Lĕ măk, lĕ hmâo yă biă. Lĕ hmâo yă. Ai có yă hơn. Pô anai, pô ană đah rơkơi anai hăng bui ñu wai lĕ có yă. Nếu bán cho người Hy Lạp thì lĕ hmâo yă wơh. Bui hmâo yă. Ih lĕ mơnuih hơget. Wai bui còn tệ hơn bui nữa. Pơgrô ih pơ Hy Lạp arăng git blơi ôh. Arăng git yua ih. Hiam hloh bui anai. Mơi thâo pơgrô kơ ƀing mơnuih Hy Lạp. Yua sĭ añăm mơi mă prăk. Klih yua anŭn yơh. Ƀu brơi kơ ñu ƀơ̆ng. Ƀu pha kơ ñu ƀơ̆ng. Ƀu, tơlơi ƀu, tơlơi bơrơngiă ôh gơnam ƀơ̆ng anŭn kơ ih. Yua kơ ih ƀu hmâo tơlơi tŭ yua ôh. Tơdah arăng tơ̆n kĭ, arăng kŏng ih lĕ dua ih bui anai, bui hmâo yă, ih anai ƀu hmâo yă ôh, čang laĭ ñu anŭn rơđah hloh. Tui anŭn yơh mă mơ̆ng anai, ta ƀuh glaĭ hiư̆m pă. Mơ̆ng tơlơi anai, ñu ý thức được pô ñu ƀu hmâo giá trị gì hết. Ƀu hmâo yom ôh kơ gơñu pô. So sánh hăng mơnơ̆ng bạc drap. Ñu jai lĕ hloh dơ̆ng. Ƀu hmâo tơlơi tŭ yua hơget mơ̆. Ta ră lăng tơlơi bui jing mơnơ̆ng ƀơ̆ng drak. Samơ̆ bui vẫn có giá trị hơn kơ ñu pô dơ̆ng mơ̆. Anai yơh hơdră Ơi Adai ngă brơi kơ tơlơi pô bui anŭn ƀu pha ñu ƀơ̆ng ôh. Mơ̆ng anai ƀing ta ƀuh glaĭ hơget? Brơi kơ ñu anai Yuan lĕ được tỉnh thức, mơdưh hăng thâo krăn. Hơget ñu laĭ, anŭn yơh ñu hơdơr glaĭ. Ñu hơdơr glaĭ amăng sang Ama kâo hmâo lu mơnơ̆ng ƀơ̆ng. Hmâo lu mơnơ̆ng ƀơ̆ng amăng sang Ama kâo. Arăng đôč, arăng mă bruă, arăng apah đôč, Ama kâo pah kơ ñu đôč. Gơñu hmâo mơnơ̆ng ƀơ̆ng hiam, gơñu hmâo mơnơ̆ng ƀơ̆ng jơman, gơñu mơnơ̆ng ƀơ̆ng krơi dơ̆ng mơ̆n. Anai ñu hmâo tơlơi hơdơr glaĭ amăng tơlơi mĭn gơñu. Gơñu pô jing mơnuih mă bruă kơ Ama kâo đôč. Gơñu dưi hmâo ƀơ̆ng mơnơ̆ng. Bơ kơ kâo anai jing ană gơñu pô. Hơget mất giá trị rồi. Rơngiă laih tơlơi yom kơ mơnuih amăng sang ñu pô. Tui anŭn ñu pơmĭn hơget ñu laĭ, kâo či glaĭ pơ ama, glaĭ pơ sang kâo. Ñu pơmĭn hơget ñu laĭ, ñu ruă glaĭ thứ tự, tui ta hmư̆ laih, sa čô pơđŏk hăng tơlơi. Ơ ama, ñu pơmĭn hơget ñu laĭ. Kâo soh hăng Ơi Adai, soh hăng ih, kâo ƀu lăp ih jing mă tŭ iâu kâo jing ană ih dơ̆ng tah. Kơnơ̆ng ih yap kâo jing mơnuih mă bruă ih tŭ mơ̆n. Vẫn có giá trị hơn là bui. Phải không? Được cho ăn, hả? Dưi arăng čem, dưi arăng pha, dưi arăng pah. Dù là ƀu ană ôh, tŭ mơ̆n mơnuih mă bruă, vẫn có giá trị hơn là bui hlăk ñu dŏ wai anŭn. Anai yơh ngă brơi kơ gơñu pô, ƀu djơ̆ tui anŭn ôh. Hơget, pơmĭn jơ̆ng laih, laih anŭn ñu tŭ ư tơgŭ nao pơ sang, glaĭ pơ sang. Anai jing ta ƀuh glaĭ tơlơi hơdip kơ sa čô ană đah rơkơi. Ayŏng adơi ƀing ta tra từ điển amăng hră hiăp Ơi Adai. Con trai hoang đàng, hoang đàng čang laĭ hơget? Čang laĭ ayŏng adơi ƀing ta. Hoang đàng laĭ hơget wơ̆t? Tơdang kâo tra từ điển đó, ñu laĭ phá của. Phara mơ̆ ñu, hă? Grê ñu phara mơ̆ anŭn. Con trai hoang đàng, hoang đàng có nghĩa là phá của, hư hỏng, pơrăm pơrñă dram gơnam. Anai jing ta ƀuh glaĭ, mrô sa ƀing ta hrăm anŭn. Mức độ ană ƀu tŭ, ană ƀu čiu, ană pơrñă dram gơnam, ñu mức độ dŏ pă. Tơl amăng ñu pô ƀu hmâo giá trị hơget dơ̆ng tah. So với bui, bui vẫn có giá trị hơn. Ha, vẫn có giá trị hơn. Anai yơh ta ƀuh glaĭ. Kâo wơ̆t glaĭ, kâo pơhiăp hlâo hăng tơlơi. Črăn tơlơi Ơi Adai pơhiăp dŏ anai. Arăng čăt yua amăng tơlơi jơnum, tơlơi truyền giảng anŭn, ră ruai tơlơi phrâo hiam. Hiam yơh. Geh biă mă. Anŭn jing hơget, mă tŭ tơlơi hrăm. Anŭn jing rĭm čô ƀing ta kar kaĭ mơ̆n ƀơi anăp Ơi Adai. Tơdang ƀing ta aka đaŏ Ơi Adai ôh, không khác gì hrup hăng sa čô ană đah rơkơi anai. Lŏm ta bruă ƀing ta ngă. Samơ̆ mơ̆ng hrơi ƀing ta đaŏ kơ Ơi Adai, wơ̆t glaĭ kơ Ơi Adai, ƀing ta anai Yuan laĭ có giá trị hơn, hmâo nua yom biă mă. Hlâo adih arăng lăng ta ƀu yom hơget ôh. Anŭn ta ră djơ̆ kơ ană đah rơkơi anai ñu phá của ama kơ ñu hiư̆m pă. Tui hăng ta hrăm laih. Laih anŭn tơl ñu pô ƀu hmâo dơ̆ng tah giá trị ƀơi anăp Ơi Adai. Biă mă ñu, tŏng krah sang anŏ ñu ƀơi anăp ama kơ ñu. Mất giá trị hoàn toàn. Samơ̆ ƀing ta ƀuh glaĭ hơget. Anŭn yơh, ama kơ ñu ăt dŏ khăp kơ ñu pô nanao. Anŭn jing mrô dua ƀing ta hrăm. Anŭn jing tơlơi khăp kơ ama. Tơlơi khăp kơ Ama. Tơlơi khăp ñu hiư̆m pă pơrơđah rai. Anai Yuan laĭ tình yêu được thể hiện như thế nào. Yuan laĭ ñu anŭn, boh hiăp Yuan laĭ. Tơlơi khăp gơñu pơrơđah hiư̆m pă. Mrô sa, ñu dŏ krăp, dŏ tơguan. Kâo tơña glaĭ sang Ơi Adai ƀing ta, ƀing ta hmâo ană bă, čô čĕ pơču kơlêu hiư̆m pă wơh. Ană ƀing ta thŏng taih, ană ƀing ta hơdip pă tăn, ƀing ta krăp bĕ wơh. Samơ̆ kâo đaŏ sĭt, tơdah rĭm čô ƀing ta hmâo tơlơi khăp kơ ană, nanao hrơi mlam ƀing ta dŏ krăp ană ta glaĭ. Anai kâo tơña glaĭ sang Ơi Adai ƀing ta dơ̆ng. Yua hơget hrơi mlam ama ñu dŏ krăp ană ñu? Yua hơget ñu dŏ krăp wơh? Ƀing ta thâo laih, hoang đàng ăn klơn, có nghĩa là phá của. Ană ñu anai, anai Yuan laĭ rơi vào tội, tội ghét, bất hiếu. Tơdah ƀing ta đŏk lu tơlơi Ơi Adai pơhiăp pơkŏn, ră djơ̆ kơ tơlơi soh, ƀu pơpŭ kơ amĭ ama. Ƀu pơpŭ kơ amĭ ama. Ană kơ ñu anai jing ană pơčiu, pơrăm pơrơngiă dram gơnam ñu. Čang lĕ ană ƀu pơpŭ kơ amĭ ama. Čang lĕ ñu rơi vào tội, đó là tội bất hiếu. Ƀing ta juăt hrăm nanao laih, laih ƀing ta juăt hmư̆ nanao laih mơ̆n hlăk hrơi mông ƀing ta teh amĭ ama bui. Ƀing ta hrăm nanao laih hĕ. Rơnŭk đưm dih hlơi pô ngă soh arăng ngă hơget? Arăng ngă hơget wơh? Glŏm boh pơtâo. Anai yơh yua kơ lý do anai. Yua kơ tơhnal anai yơh ama ñu dŏ krăp. Lơ mà hă, ta ră anai Yuan lĕ hă. Lơ mà, hrơi pă, mlam pă, mông pă, ană ñu glaĭ. Arăng lĕ, ô, anŭn yơh ană pô A, pô B anŭn, dŏm brơi dŏm dih ñu thŏng tă tăn ñu pơrơngiă jên dram gơnam ama ñu pha ñu. Arăng ngă hơget? Mă boh pơtâo glŏm mơdjai ñu. Arăng glŏm mơdjai ñu hlâo yơh. Yua kơ ñu, djŏ lĕ ăn klơi. Lĕ amăng tơlơi soh, tơlơi soh, ƀu thâo pŭ bơni kơ ama, arăng glŏm boh pơtâo kơ ñu. Tơlơi khăp kơ ama anai pơrơđah ñu dŏ krăp dŏ guan hơget. Tơdang ƀơi ring gah plơi, ñu dŏ krăp nanao. Tơdang ană ñu glaĭ hiư̆m pă, ñu kơluh nao. Ñu kơluh nao. Anai yơh, arăng huai glŏm boh pơtâo kơ ană ñu dơ̆ng tah. Arăng ƀuh hơget, ama kơ ñu ăt dŏ khăp kơ ñu. Tơdah arăng glŏm boh pơtâo, kâo đaŏ sĭt, ƀu djơ̆ ană kơ ñu ôh, ăt djơ̆ ama ñu mơ̆n. Ană ama ñu anai, hy sinh abih bang, yua kơ ană. Với động cơ là hơget, tơlơi khăp. Ră kơ ta sa wơ̆t dơ̆ng, ñu dŏ krăp, yua kơ huĭ plơi pla, huĭ ayŏng adơi, ƀuh ñu glaĭ, glŏm boh pơtâo, pơdjai hĭ ñu. Tui anŭn yơh, nanao ama kơ ñu dŏ krăp. Huĭ kơ arăng glŏm pơdjai boh pơtâo kơ ană ñu. Yua kơ ană ñu anai, arăng iâu ană jing, ană ƀu thâo pơpŭ kơ amĭ ama. Tui anŭn yơh, ñu dŏ krăp. Tơlơi khăp ama pơrơđah mrô dua tui hăng jơlan phŭn ƀing ta hmâo pơđŏk laih. Ñu kơluh nao čum ñu. Anai pơrơđah tơlơi khăp prŏng biă mă tŏng krah ama hăng ană. Thường thường, anai Yuan laĭ tình cảm amĭ ama, tình cảm ama ană. Hiư̆m pă ƀơi? Ô, ƀing ta thâo yơh hĕ. Tình cảm, tơlơi khăp ayŏng adơi, tơlơi khăp neh wa, sui thŭn yŭn blan. Đơđa ƀing ta bưp ayŏng adơi ƀing ta glaĭ mơ̆ng čar Mi hiư̆m pă ƀơi? Có thể ƀing ta mă ngăn. Phải không? Arăng ƀu sŭk jăk hiư̆m pă. Hă? Ñu mă ngăn ƀu wơh? Mă ngăn ƀu? Ƀu mă ngăn ôh, kuar. Čum. Anŭn yơh jing tơlơi khăp prŏng kơ sa čô ama. Ƀing ta mă ngăn là bình thường đôč. Ih bưp ană, ih bưp ană bơnai plơi pla kơnung djuai kơ bưp tŭ tình cảm anŭn. Ih mă ngăn là chuyện thường. Ñu ƀă ƀiă đôč. Khă khi mă ih tơlơi ta čum kuar pơah anŭn, ih lăng tơlơi khăp prŏng biă mă. Tui anŭn yơh tơlơi khăp kơ ama pơrơđah amăng anai lĕ tơlơi khăp prŏng. Brơi kơ ană gơñu. Ta ƀuh glaĭ amăng jơlan tơlơi Ơi Adai pơhiăp pơthâo kơ rĭm čô ƀing ta. Ƀu djơ̆ dŏ anŭn ôh. Lu amăng anai dơ̆ng ƀing ta nao tañ biă. Hơget ñu laĭ, laĭ kơ ding kơna ñu, ơ ding kơna, mă ao buh brơi ñu. Tơña sang Ơi Adai ƀing ta, ao anai jing hơget wơ̆t? Mă ao buh brơi ană. Ƀing ta đŏk tơlơi Ơi Adai pơhiăp, ta hmư̆ ao, hă? Lu biă mă tơlơi Ơi Adai hiăp ră djơ̆ kơ ao, ao. Ao rơgoh, ao hiam. Laih anŭn, Yêsu ăt pơblang mơ̆n amăng hră tơlơi hiăp Ơi Adai, amăng hră Yôhan 4 lĕ sách anai kông quan. Pơtô kơ tơlơi dŏ kơ bơnai, sa čô mơnuih ƀu buh ao, ao amăng hrơi arăng mơnao pơdŏ. Lu tơlơi Ơi Adai pơhiăp ră djơ̆ kơ ao. Ao anai ñu čang laĭ kơ hơget? Mă ao buh brơi ană. Anŭn jing hmâo boh hiăp Yuan lĕ anai. Yuan lĕ phục hồi lại, phục hồi lại địa vị trong gia đình. Boh hiăp Yuan lĕ anŭn. Ñu dŏ glaĭ ƀơi anih amăng sang anŏ. Hlâo adih gia tài ñu mà đã chia xong rồi. Ƀing pơpha brơi ñu ƀiă laih. Ră anai một phần đó ñu rơngiă goh, rơngiă goh ƀĕ. Coi như là năp ñu lĕ ƀu hmâo dơ̆ng tah. Ƀu hmâo dơ̆ng tah. Năp ih hăng klâo kơ pĕ ƀơi 10 mét anŭn, gro goh lĕ ƀĕ, ơi plei čan lĕ ƀô lĕ ƀĕ, hmâo pơ dơ̆ng ñu lĕ. Ƀu gro goh, ƀu hmâo dơ̆ng tah một phần nào kơ sang anŏ. Anai tơdang ñu wơ̆t glaĭ, ama ñu brơi ao anŭn. Čang laĭ, anai jăt lĕ phục hồi glaĭ địa vị ñu. Anŏ dŏ ñu amăng sang anŏ. Hlâo adih, so với con heo, ñu vẫn thua bụi đôč, không có giá trị nào hết. Ƀu hmâo địa vị nào trong xã hội ôh, ñu hrup hăng lăm Yuan, boh hiăp Yuan lĕ biă hŏ. Ñu dŏ amăng địa vị rất là thấp hèn trong xã hội, ve bụi. Samơ̆ tơdang glaĭ pơ sang ama, ama ñu mă ao, buh brơi kơ ñu. Ao anai ñu čang laĭ hơget, anai Yuan laĭ anai, ñu che lấp mọi lỗi lầm. Klŏp lĕ, pơsir lĕ. Hơdôm tơlơi ƀu gih, ƀu hiam kơ ñu pô. Ƀing ta lăng glaĭ pô ta. Sum ao ta ƀu ƀuh sum ao hiư̆m pă ôh. Pơrañ sŭ ta dơ̆ng hă. Ta ƀu thâo ôh kâo drơi jăn kơ anai hiư̆m pă. Hnăm dêh bruih brŏk, hnăm dêh rơwang kang, hnăm dêh brông, hnăm dêh čô̆ thâo. Mă ao weh klŏp lĕ ƀiă. Ƀuh dơ̆ng ƀĭ. Ƀu ƀuh dơ̆ng ta. Kâo pơblang ƀiă ñu anŭn, kiăng kơ sang Ơi Adai ƀing ta hluh, yua một minh họa. Ao brơi kơ ană ñu anai. Buh brơi ană ñu anai. Phục hồi lại, anŏ dŏ kơ ñu. Pơsir abih, klŏp abih laih, hơdôm tơlơi kơ ñu ngă đưm dih lah ao. Bơni kơ Ơi Adai. Hơget dơ̆ng? Ră sĭt sang Ơi Adai ƀing ta hrăm nanao lĕ tơlơi anai, anŭn jing mrô dua, lĕ anŭn ñu mă bưn čen čŭt brơi kơ ñu. Anai có thể dưi laĭ amuñ hluh ƀiă kơ ao, hă? Bưn anai ñu amuñ hluh ƀiă kơ ao. Bưn čen anai buh brơi kơ ană ñu. Có thể mơ̆ng anai lĕ sang Ơi Adai ƀing ta hrăm lu, hluh lu, hmư̆ lu, ñu amuñ đôč. Anŭn jing čen anai, jing là cái quyền. Tơlơi dưi amăng sang anŏ. Kâo ví dụ thôi ha, bơm tô ha. Ană ñu anai thŏng pơrơñă goh dram gơnam ñu. Sa hrơi klĕk klĕk ñu glaĭ hơbĕh. Anai, glaĭ nao pơ sang ñu, sum ao gri goh hlŭ hlĕng. Pơđar kơ ƀing mă bruă ama ñu anai. Ơ pô anai, ơ pô anai, mă pơkŏn anai, ngă pơkŏn anai. Arăng mă brơi ƀing ñu weh. Mă brơi ƀing. Không bao giờ. Samơ̆ mơ̆ng hrơi ama kơ ñu Jum ñu glaĭ amăng sang. Buh ƀing ñu ao. Brơi kơ ñu čen. Là boh pơhiăp ñu có quyền. Phải không? Ơ met anai, ơ wa anŭn, mă rơkâo tơ. Arăng mă brơi ñu yơh. Yua hơget? Čen. Ao klei lĕ dŏ glaĭ đa anŏ. Čen anŭn brơi glaĭ tơlơi dưi kơ ñu amăng sang anŏ. Tơdah ta ră djơ̆ kơ čen dơ̆ng ƀing anŭn lĕ, tơlơi hră pơhiăp Ơi Adai čih lu biă mă kơ ƀing ta. Pơtao Pharaôn tơdang ñu ƀuh Yôsep jing sa čô tơdăm hiam rŏ rơgơi kơhnâo amăng sang ñu. Ñu ngă hơget weh? Ơ, ƀing ta thâo yơh, ƀing ta hrăm tơlơi Ơi Adai pơhiăp lu. Anŭn yơh jing ñu mă čen ñu anai, brơi pơ Yôsep. Jing lĕ Yôsep hmâo tơlơi dưi amăng sang. Abih bang bruă, abih bang tơlơi dưi dŏ amăng Yôsep. Yôsep dưi git gai, Yôsep hmâo tơlơi dưi có thể đóng dấu hăng čen ñu anŭn. Anŭn yơh jing rup čen. Ama ñu anai buh brơi ană kơ ñu. Kiăng laĭ hmâo tơlơi dưi amăng sang anŏ. Ƀing ta so sánh lĕ rup mrô sa tơlơi hiư̆m pă. So sánh hăng bui ñu không đáng gì hết. Samơ̆ ƀơi mông anai hmâo tơlơi dưi. Rup tŏ tui anŭn jing mă khŏ. Jơlan anai kâo kiăng pơblang biă. Đơ sĕt dơ̆ng, anai Yuan giải nghĩa chút ít nữa, amăng jơlan anai. Kâo ƀu thâo ôh, khŏ anŭn jing hơget. Samơ̆ tơdang ƀing ta đŏk kơsem, dlăng. Anai Yuan lĕ chịu khó nghiên cứu amăng rơnŭk đưm dih. Ƀing ta či ƀuh yơh. Ña sang Ơi Adai ƀing ta, khŏ anai kiăng laĭ kơ hơget weh. Ao klei kiăng laĭ kơ phục hồi glaĭ địa vị ñu. Che lấp abih bang lỗi lầm ñu ngă. Ƀing čen anai là cái quyền. Ƀu khŏ anŭn, mă khŏ buh brơi ană ñu anŭn. Là hơget? Sang Ơi Adai ƀing ta hrŏm hơbĭt pơmĭn lăng khŏ anai ý nghĩa hơget weh. Amăng jơlan tơlơi Ơi Adai pơhiăp ƀing ta pơđŏk ƀuh anai. Ha, ƀuh mơ̆n. Hơget ñu laĭ? Ơ ama, kâo ƀu năng lăp ôh jing ană ih. Kơnơ̆ng ih yap kâo jing mơnuih hơget? Mơnuih hơget weh? Mơnuih mă bruă. Amăng rơnŭk anŭn, phung sang Ơi Adai. Anai Yuan lĕ có hai trường hợp. Hmâo dua mơta kơ ƀing mơnuih amăng rơnŭk anŭn ƀu dưi buh khŏ ôh. Ƀôdah ƀu hmâo khŏ ôh. Dua mơta trường hợp. Mrô sa, Yuan iâu người nô lệ, hlŭn, ƀu dưi buh khŏ ôh. Ha. Ƀu dưi buh khŏ ôh. Kơlih yua anŭn ñu kâo lăng sang Ơi Adai ƀing ta. Ñu laĭ ơ ama, kâo ƀu năng lăp ih iâu kâo jing ană, mă bruă tơ mơ̆n. Yua hơget? Có thể ta dưi laĭ. Dôm blan thŭn ñu sĭ mia bruă čan hơdip tă tăn, ao ñu tơ̆ ƀơi. Ha, sum ao tơ̆ goh ƀơi. Có thể dăm khŏ ñu ƀu tơ̆ wă. Khŏ ñu tơ̆ mơ̆n, đĭ răm mơ̆n, lĕ soh đôč. Bat lĕ soh đôč. Jên pă dơ̆ng hmâo blơi khŏ dơ̆ng. Kơlih yua anŭn ñu laĭ ơ ama, kâo ƀu năng lăp ôh jing ană ih, jing pô mă bruă tơ mơ̆n. Ama ñu lăng kơ ñu hiư̆m pă. Hă? Ƀu hmâo khŏ ta. Ƀu hmâo khŏ ta. Kiăng laĭ hlŭn ƀơi ñu. Hlŭn ƀơi ñu. Laĭ Yuan làm nô lệ hay là làm tôi tớ. Ta hrăm tơlơi Ơi Adai pơhiăp. Hlŭn ƀơi ƀu hmâo khŏ. Ha. Trường hợp thứ nhất anŭn, sa lĕ jing mơnuih hlŭn. Jing mơnuih hin. Ƀu ƀuh khŏ ôh. Trường hợp thứ hai, kơ ƀing mơnuih ƀu ƀuh khŏ anŭn là trường hợp hơget? Sang anŏ ih hmâo mơnuih rơngiă. Ha. Sang anŏ ta mơnuih rơngiă anŭn lĕ. Ih ƀu dưi ƀuh khŏ. Ih ƀat dŏ jơlan. Yua kơ lăng tơlơi. Arăng ƀuh ih ƀat lĕ soh anŭn. San lĕ, ih hin anai. Ih ngă hlŭn rang anai. Dua tơ̆ng lĕ, sang anŏ ih hmâo tơlơi rơngiă, arăng thâo krăn yơh. Anŭn yơh, bruă tơlơi ƀuh khŏ anŭn. Ñu pơrơđah brơi kơ ƀing ta thâo. Hrup hăng sa čô mơnuih cũng là một người rất là hèn hạ amăng xã hội dơ̆ng mơ̆n. Amăng jơlan anai, ăt hmâo mơ̆n lah kleh khŏ lah. Sa hrơi Yêsu, pap ñai, pap ñai. Sa hrơi Yôhan ngă ƀaptem brơi kơ lu mơnuih. Yôhan laĭ hiư̆m pă ñu laĭ: Kâo ngă ƀaptem kơ ƀing gih hăng ia, pô rai tơdơi kơ kâo, ñu či ngă ƀaptem ƀing gih hăng Yang Bơngăt Hiam. Kâo ƀu khĭn ngă hơget ñu laĭ. Tơl tui kâo gih thañ, kâo ƀu khĭn hơget Yôhan laĭ. Kâo ƀu khĭn kleh klĭ khuă ñu ôh. Ta thâo ƀu hơget ñu. Hă? Ơi Yôhan mưn ñu pô không đáng chi hết. Hă? Ƀu năng lăp ôh. Wơ̆t dah bruă kleh khŏ kơ arăng, lah bruă hlŭn. Tih toh khŏ arăng, tih so khŏ arăng. Samơ̆ Yôhan lĕ, Yôhan luă gŭ pô ñu anai, không dám, ñu hloh kơ anŭn dơ̆ng. Kiăng laĭ bruă khŏ anŭn lah hèn hạ trong xã hội. Kâo wơ̆t glaĭ jơlan anŭn glaĭ. Arăng ƀu ƀuh khŏ anŭn jing mơnuih hlŭn, mơnuih hin, mơnuih tơnap, ƀôdah sang anŏ ñu djai. Samơ̆ sang anŏ pô anai djai ƀu? Ƀu hmâo djai ôh. Ơ, ñu glaĭ pơ sang ƀu djơ̆ ôh arăng kơčŏk hia. Ƀuh hơget? Mơak mơai anai tŭm num đôč, arăng thâo krăn ñu jing hlŭn. Djơ̆ ñu hmâo laĭ laih hăng ama ñu: Ơ ama, kâo ƀu djơ̆ jing ană ih dơ̆ng tah, kâo jing jă hlŭn ih tŭ mơ̆n. Ama ñu lăng kơ ñu hrup hăng anŭn, hrup hăng ñu rơkâo yơh, yua kơ ƀu hmâo khŏ ôh. Tui anŭn yơh ama ñu laĭ: Ơ, ƀing gih mă khŏ, čŭt brơi kơ ñu bĕ. Kiăng laĭ ƀu jing ding kơna, ƀu djơ̆ ding pô mă bruă ôh, anŭn jing ƀuh khŏ. Hă? Ih ƀuh khŏ anŭn ih ƀu djơ̆ ding kơna dơ̆ng tah. Ih ƀu djơ̆ hlŭn arăng dơ̆ng tah. Lah mă brơi khŏ buh brơi kơ ñu. Anai ñu jing hơget? Ơ laĭ hăng tơlơi phục hồi glaĭ anŏ kơ ñu amăng sang anŏ pô dơ̆ng mơ̆n. Tŭ jum ñu, mă ñu, yap ñu jing ană ñu pô dơ̆ng mơ̆n. Ƀu djơ̆ hlŭn dơ̆ng tah. Ƀu djơ̆ mơnuih mă bruă dơ̆ng tah. Anai jing nao tuč lah mă rơmô tơno taih ƀơ̆ng. Anŭn ñu čang laĭ kơ tơlơi hơ̆k mơak amăng sang anŏ. Kâo tơña glaĭ ƀing ta, không dễ dàng gì mà ƀing ta ngă tiệc tùng amăng sang anŏ ƀing ta hĕ. Taih rơmô, taih bui, không dễ dàng gì đâu. Hmâo tơhnal, hmâo đĭ, hmâo pơyŭ lĕ, ƀing ta mă taih. Hmâo tơlơi mơak, ƀing ta mă taih. Hmâo tơlơi su, ƀing ta mă taih. Anŭn yơh ñu ră djơ̆ kơ rơmô anai. Ră djơ̆ kơ tơlơi mơak prŏng amăng sang anŏ ñu pô. Ƀu hơưi dơ̆ng tah. Yua hơget ñu laĭ? Ană kâo djai hơdip glaĭ, ană kâo rơngiă ƀuh laih. Anai ră djơ̆ kơ tơlơi mơak prŏng amăng sang anŏ. Tơdah ta ră djơ̆ kơ tơlơi anai lu amăng sang anŏ ƀing ta hmâo ngă bruă, amăng sang anŏ ƀing ta, amăng sang adai ƀing ta, juăt ngă, juăt rơbat laih. Yua kơ tơlơi mơak amăng sang anŏ ƀing ta lu mơta, tui anŭn yơh, sa grê bui, dua grê bui, dôm grê rơmô, ƀing ta ƀu hơưi anai ôh. Hmâo lu tiệc tùng amăng sang anŏ ƀing ta ngă, tơlơi yua hơget, hmâo tơlơi mơak. Tui anŭn yơh hmâo lu sang anŏ hơget dơ̆ng, bơni kơ Ơi Adai dơ̆ng ngă tơlơi mơak, yua kơ Ơi Adai hmâo brơi tơlơi mơyun hiam kơ sang anŏ ñu pô dơ̆ng mơ̆n, tơlơi mơyun hiam kơ ană bă ñu pô dơ̆ng mơ̆n, tơlơi mơyun hiam kơ hơget tơlơi hơdip kơ ñu hmâo găn. Ƀu hơưi anai ôh kâo sam tơ sam ta mơnơ̆ng amăng sang anŏ, tơlơi yua kơ hmâo tơlơi mơak prŏng. Ơ phung sang Adai, bơni kơ Ơi Adai biă mă. Ơi Adai jing Ama kơ ƀing ta. Ama bŏ blai tơlơi khăp pap prŏng prin. Ƀing ta lăng glaĭ, ƀing ta jing hlơi lĕ? Ơi Adai khăp kơ ƀing ta. Ƀing ta đưm dih hơdip hrup hăng ană tơdăm anai mơ̆n, phung phí. Hă, pơrơngiă dram gơnam. Biă mă tơlơi hơdip ƀing ta ƀơi lŏn tơnah anai. Samơ̆ Ơi Adai khăp ƀing ta. Ơi Adai pap ƀing ta. Ama ƀing ta jing ama kơ tơlơi khăp. Ama anai Yuan laĭ cha nhân từ. Ama rơun du, ama tơlơi khăp prŏng prin ƀu dưi mơkă ôh. Tơlơi pơhiăp anai, anai Yuan laĭ kinh nghiệm kâo pô. Kâo tơña glaĭ amăng ƀing ta, hmâo ƀiă amăng sang Ơi Adai ƀing ta hrup hăng kâo? Kâo tơña hmâo ih. Kâo ta hrĭt, ta hrĭt rơngiă ama. Tơpă năng amăng ƀing ta hrup hăng kâo mơ̆n, amăng tơlơi hơdip ƀing ta asar đeh anai, ƀing ta rơngiă ama. Tơpă hơn nữa, tơpă năng ƀing ta rơngiă amĭ. Tơpă năng amăng sang anŏ ƀing ta hơget, mồ côi cha lẫn mẹ, asar đeh. Ơ phung sang Ơi Adai, brơi ƀing ta hơdơr. Ƀing ta hmâo ama ƀing ta amăng Ơi Adai, nanao dŏ khăp kơ ƀing ta. Wai lăng ƀing ta, čem rong ƀing ta. Tơdang ƀing ta đuaĭ nao pơ ñu. Hơget dơ̆ng? Ƀôdah ayŏng amai adơi ƀing ta, ƀôdah plơi pla ƀing ta, dŏ chần chừ, dŏ huĭ, dŏ lô hyu, kiăng rai pơ sang jơnum. Kiăng nao đaŏ Ơi Adai, kiăng nao pơjơnum pơ sang Ơi Adai. Ơ, lô hyu pô anai anŭn, ƀu pơ̆n rai ôh, yua tui anŭn ôh. Brơi ih hơdơr hơget? Ơi Adai ăt păng tơngan, dŏ krăp ƀing ta, hrup hăng sa čô ama, dŏ krăp kơ ană gơñu. Čang rơmang biă mă, jơlan tơlơi Ơi Adai pơhiăp anai, mơnuih sa, čư̆ lum kâo rĭm čô ƀing ta, kơ ƀing mơnuih. Hrup hăng kâo, lum mơnuih pơkŏn, tơpă năng, rơngiă sang anŏ, agah asar đeh, samơ̆, brơi rĭm čô ƀing ta thâo, ƀing ta hmâo sa čô ama amăng Ơi Adai. Tơlơi khăp prŏng biă mă. Rô ruh glaĭ mơ̆n pran jua kơ ƀing ayŏng adơi mơ̆n du, ƀu khĭn ƀu kruh tơl ƀuh ƀơi sang Ơi Adai. Brơi ý thức được, ama ƀing ta Ơi Adai, ama bŏ blai tơlơi khăp dŏ čang tơguan nanao kơ rĭm čô ƀing ta. Hmâo tuč kơ abih bang hră Êsai čih kơ ƀing ta. Hơget ñu laĭ? Êsai črăn 48 lăn 15. Dưi mơ̆ sa čô amĭ wơr bĭt pơmĕm brơi kơ ană ñu? Ƀôdah ñu ƀu pap ôh kơ ană ñu hmâo tơkeng rai. Wơ̆t tơdah pô ngă amĭ wơr bĭt hĭ ană ñu, kâo ƀu wơr bĭt ih ôh. Črăn anai sa tơlơi lum kâo. Kơ sĭt amăng anŭn rĭm čô ƀing ta lu biă mă. Có khi amăng tơlơi hơdip ƀing ta anai Yuan laĭ mất nơi nương dựa, phải không? Ta hmâo Ơi Adai. Ơi Adai pơklă kơ ƀing ta thâo. Tơlơi hơdip kơ sa čô amĭ ƀu wơr ôh ană ñu mĕm. Hrơi mlam brơi kơ ană ñu mĕm. Ană ñu hia ƀơi mông pă, brơi ñu pha mĕm ƀơi mông anŭn yơh. Tơlơi khăp kơ amĭ, khăp kơ ană, prŏng biă mă. Kơ tơ̆ng ñu laĭ, tơdah amĭ wơr bĭt, ama wơr bĭt brơi kơ ană, kơ ñu laĭ, kâo ƀu wơr bĭt ƀing gih ôh. Anai yơh ča ta hmâo sa čô amĭ, sa čô ama amăng Ơi Adai. Dŏ lăng, dŏ čem rong, dŏ khăp kơ ƀing ta lu biă mă. Bơni kơ Ơi Adai mơguah anai, dưi dŏ hơbĭt hăng sang Ơi Adai ƀing ta. Lu tơlơi đĭ ai biă mă. Tơdah kâo lăng. Tơdang kâo dŏ pơ yŏ dih. Ñu sang anŏ ƀing gơmơi. Gơmơi jơnum hrŏm ƀing ta, gơmơi lăng ană điện thoại, ƀing ta phát trực tiếp. Pô anai wai lăng, pô anŭn pơblang. Ƀu soh mơ̆n. Biă mă ñu, kâo đĭ ai, anai Yuan laĭ, đĭ ai biă mă ñu, thúc giục kâo nhất là ban hát. Mơak biă mă. Ƀuh glaĭ ană bă ta, đĭ adoh hăng tơlơi kâo pap ñe, kâo ƀu thâo krăn năng ta, nĕ lơi, čô lơi, čĕ lơi, ƀu thâo krăn năng ta. Ƀu thâo krăn jăk yơh. Rơ̆ ană tuai dơ̆ng bơ. Tơlơi kâo đĭ ai ƀuh glaĭ ƀing hlăk ai, ƀing hrăl ƀing ta đĭ adoh, đĭ ai biă mă. Đưm dih ƀu ƀuh ôh đĭ adoh, đưm dih ƀu ƀuh ôh hrăm adoh. Samơ̆ ră anai đĭ adoh, adoh bơni kơ Ơi Adai, ôh tơlơi đĭ ai biă mă. Rơkâo kơ ƀing ta thêm tơlơi iâu laĭ kơ sang Ơi Adai gơmơi pơ yŭ dih. Rơngot biă mă. Ƀlĕ ia mơta. Ƀu thâo hiư̆m či ngă ôh. Samơ̆ kơnang ƀing ta iâu laĭ. Djru brơi kơ sang Ơi Adai, kiăng ƀing mơnuih khăp kơ Ơi Adai, či jăm kơ Ơi Adai dŏ hloh. Tui anŭn yơh, mơguah anai hơ̆k mơak, dưi dŏ ber. Hiăp bĭt hăng ơi yă neh wa, dưi krơ̆ng hmư̆ kâo hiăp ƀơi guah anai. Kâo hiăp hloh ƀong glong ƀôč đơi, rơkâo ƀing ta pap brơi. Hiăp rơbeh đơi, hiăp, ñu ƀu geh găl ôh, bruă pran jua ƀing ta, rơkâo ƀing ta pap brơi. Sa wơ̆t dơ̆ng rơkâo Ơi Adai čŏ ngui tiếp tục ban ơn sung phước brơi kơ sang Ơi Adai plei Breng ƀing ta. Kâo pơjưh tơlơi Ơi Adai hiăp kơ anai tŭ anai. Čŏk lĕ, pô wai lăng. Ƀing ta bơni Ơi Adai hmâo djru laih ding kơna ñu pha brơi hiăp sa tơlơi yom biă mă kơ tơlơi khăp Ama. Ră anai kiăng kơ tơlơi pơhiăp anai mơ̆n rĭm čô ƀing ta ƀu rơbit ôh. Kiăng ta hơdơr, kiăng ñă pioh, rơkâo kơ pô čih hră đĭ rai iâu laĭ tui tơlơi hiăp ta hmâo hmư̆ laih. Khua Yang Ơi Adai, kâo pô ŏng tơlơi hơ̆k mơak, kâo nao anăp Ih mông anai, kiăng kơ pioh mông iâu laĭ tui mơ̆ hmư̆ boh pơhiăp Ih, amăng hră Luk, črăn 15, lăm 11 truh 25. Ră djơ̆ kơ sang anŏ ama hmâo pha ană drap nam, tơdang kiaŏ tui ană ñu rơkâo. Ơ Khua Yang, tơdang ama ñu pha giŏng, samơ̆ ană adơi ñu pơblua kar hăng sĭ hĭ abih bang gơnam hơget ama ñu hmâo pha nao pơ anih ataih. Ơ Khua Yang, tơdang blua abih gơnam tam, samơ̆ ƀu hmâo hơget dơ̆ng tah amăng tơngan ñu. Rơpa, laih anŭn dêh wai bui, laih anŭn tơdang wai bui arăng, ơ Khua Yang, kiăng ƀơ̆ng mơ̆n gơnam bui. Samơ̆ ñu hmâo tơlơi pơmĭn pŭn yom biă mă kơ ană anŭn, pơmĭn glaĭ sang anŏ, pơmĭn glaĭ amĭ ama ñu. Ơ Khua Yang, ñu glaĭ. Samơ̆ tơlơi khăp ama ñu yom pơphan biă mă. Ơ Khua Yang, tơdang ƀuh kơ ană bă ñu glaĭ, ñu ƀu hmâo tơlơi hil ôh. Ñu ƀu hmâo tơlơi dah ôh, ñu ƀu hmâo tơlơi teh ôh. Samơ̆ tơdang ană ñu đuaĭ ataih, nanao ñu dŏ čang rơmang, dŏ tơguan. Tơdang hmư̆ hing ding kơna laĭ ană ih glaĭ, ñu tơluh nao čum kuar, tơluh nao hơôn, ơ Khua Yang, ană bă ñu. Pơđar kơ ding kơna, kar mă ao buh brơi, mă čen buh brơi, mă khŏ buh brơi. Ơ Khua Yang, laih anŭn mă rơmô dơ̆ng teh ƀơ̆ng brơi. Ƀơ̆ng hơ̆k mơak yua kơ ană ñu glaĭ. Ơ Khua Yang, anŭn yơh jing sa čô ama blă blai kơ tơlơi khăp kơ ană bă. Čang pơtô pơhrăm kâo pô rĭm čô ƀing gơmơi, jing amĭ jing ama, Khua Yang, tơdang gơmơi pơjing rai ană bă ƀing gơmơi. Tăp năng ană ƀu tŭ hnă hlak mơña. Pran jua ƀing gơmơi jing amĭ ama ruă rơngot biă mă kơ tơlơi anŭn, ơ Ama Khua Yang. Wơ̆t dah ană bă gơmơi ñu đuaĭ ataih, thâodah hơdip hrah hrong. Samơ̆, ơ Ama, pran jua amĭ ama ƀing gơmơi dŏ čeng, dŏ ƀlơ̆ng, dŏ hiơ̆k, dŏ hơning, dŏ rơngot, dŏ čang rơmang glaĭ. Thâo glaĭ kơ Ih, huĭ pŭ kơ Ih, thâo gưt asăp amĭ ama, anŭn yơh jing phŭn tur kơ tơlơi gơmơi jing amĭ jing ama, ơ Khua Yang, hăng ană bă ƀing gơmơi. Ơ Ơi Adai, Ih jing Ơi Adai Ama, pô bŏ hăng tơlơi khăp, pap prŏng hloh kơ abih bang, Khua Yang. Ană mơnuih gơmơi jing mơnuih ƀruih lŏn Ih pô hrih jing, ană mơnuih gơmơi soh, ană mơnuih gơmơi sat, ană mơnuih gơmơi ngă gao, ngă ang, ngă lu mơta tơlơi soh. Ataih mơ̆ng ƀô̆ mơta Ih, ơ Khua Yang, samơ̆ Ih ăt dŏ khăp kơ ană mơnuih mơnam ƀing gơmơi. Tơlơi soh ơi yă gơmơi Adam Êwa anai mơdih, tơdang ƀu gưt asăp. Ƀơ̆ng pĕ boh kyâo Ih khă, ơ Khua Yang, samơ̆ tơlơi soh mŭt ƀơi rŏng tơnah, tơlơi soh phă pơrai hĭ lŏn tơnah, tơlơi soh phă pơrai hĭ ană mơnuih mơnam ƀing gơmơi. Čơdơ̆ng mơ̆ng anŭn, ơ Khua Yang, ană mơnuih gơmơi ataih biă mă mơ̆ng Ih pô. Mă mơ̆ng anŭn truh pơ anai, tôm rơbâo rơnŭk thŭn ană mơnuih gơmơi ataih mơ̆ng Ih. Ơ Khua Yang, Ih dŏ čang rơmang nanao ană mơnuih gơmơi thâo tơrơngia kơ Ih. Tơl Ih hmâo hơdră jơlan khăp pap kơ ană mơnuih gơmơi, Ih brơi trŭn Ană Ih Khua Yang Yêsu Krist trŭn rai, rưh jăn mơnuih, tŭ tơlơi djai păng ba ƀing rơkal. Mơ̆ng anŭn truh pơ anai pĕ kơ 2023 thŭn anai, Khua Yang. Gơmơi bơni Ih prŏng prin, Khua Yang, Ih khăp pap kơ gơmơi, Ih rô iâu pơtưh gơmơi, gơmơi đaŏ kơ Ană Ih jing sa čô anŭn, gơmơi či rơnŏm glaĭ hăng Ih, laih anŭn gơmơi jing ană bă Ih, laih anŭn gơmơi či hmâo tơlơi pŭn mơyŭn, ơ Khua Yang, či mă tŭ kŏng ngăn Ih hmâo čuăn pioh laih. Ơ Khua Yang, gơmơi bơni hơơč Ih prŏng prin biă mă, Ơi Adai, haleluya. Jing Pô pơklaih ƀing gơmơi. Ơ Khua Yang, Ih čuăn pioh kơ dêh yang sang hiam, dêh čar pơtao Ih, kơ hlơi pô đaŏ kơ Ih, kơ hlơi pô wơ̆t glaĭ kơ Ih, ơ Ama Khua Yang. Kâo bơni Ih prŏng prin mông anai, kâo jao tơlơi kơkuh rơkâo iâu laĭ hăng anăn Ană Ih Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Anai ta pơčeh hơdră, ta iâu laĭ ding kơna laih anŭn pơtô haleluya. Giŏng laih anŭn ta sa ai kơ ding kơna iâu laĭ, tuh tơlơi mơyun. Ƀing ta iâu laĭ ding kơna. Ơ Ama gơmơi dŏ amăng adai adih hơi. Brơi anăn Ih pŭ hiam klă. Brơi tơlơi Ih wai lăng tơnah či truh hăng truh tơnah adih. Brơi kơ Ih wai lăng tơnah či truh, brơi kơ Ih kiăng truh ƀơi lŏn tơnah. Kar hăng arăng tui gưt tơlơi Ih kiăng amăng adai adih. Brơi gơmơi ƀơ̆ng huă djŏp rĭm hrơi. Pap brơi tơlơi soh gơmơi hmâo ngă, kar hăng gơmơi hmâo pap brơi kơ mơnuih ngă soh gơmơi. Anăm lui gơmơi lĕ amăng tơlơi plư ôh, samơ̆ pơklaih gơmơi pô mơ̆ng sat ƀai. Yua kơ dêh čar pơtao, tơlơi mơyang laih anŭn tơlơi ang yang, pioh kơ Ih pô čơdơ̆ng đưm đă ră hlâo truh pơ adai adih nanao. Amen. Haleluya. Haleluya, bơni Ơi Yêsu. Haleluya, amen. Haleluya, bơni Ơi Yêsu. Ñu khăp ta biă mă. Amen. Kâo kwưh rơkâo kơ Ơi Adai klâo čô Yang pha brơi tơlơi khăp prŏng prin mơ̆ng Ơi Adai Ama, tơlơi pap pih bai mơ̆ng Ơi Adai Ană, hăng tơlơi pơgop lir mơ̆ng Yang Bơngăt Hiam Ih Ama hơi. Rơkâo Ih lăng trŭn črang pơ ƀô̆ mơta Ih, tuh trŭn tơlơi mơyun hiam Ih pô kơ phung sang Ơi Adai anih jơnum plei Breng ƀing gơmơi, ƀing gơmơi anai. Mơ̆ng ƀing čơđai truh kơ ƀing tha, dưi bă blai tơlơi khăp Ih pô dŏ hơbĭt ƀing gơmơi. Wai lăng ƀing gơmơi, čông atăt ƀing gơmơi amăng abih hrơi gơmơi dŏ hơdip. Čơdơ̆ng mơ̆ng hrơi anai, tơl truh hrơi Khua Yang Yêsu Krist trŭn rai dơ̆ng. Amen.